mea te no whai o le tua o le whāpapau lea. O i unano whoi a o le whāpapau. Ngā muia e whāno loa. A wai whāmawhana whana ina i nātou. O au nei e toi tūma le ora. O le whātua mai i ata. E ui lama i na oti. A e ola lama ia. Ngata o la uma o e whātua mai i ata. E le oti o lama i le whāpapau. A wale atua tūmane au tō roto. Ia o tau whātua i le atua. Ia whātua mai fo i ata. Tere mea no nofai maota o roto ma. E le mawhaia i le oti. O le ola. O angen. O li. O e manusi. O mea i nei o le pō. O mea atari. O le mamulunga o le roto. O se tasi mea na whai. E le mawhaia ia mea o le whate se ina mai tātou le alofa o le atu. Roi ake riso i Jesu lo tātou. O ai le aiso tātou e ora mo i alama. E le oti foi se tasi mo i alama. O a whai tātou te ora. Tātou te ora mo le. E a whai oti. E oti mo le. O le nei. E oti pe ora tātou. O tangata nama o lea ni i tātou. Wā o le mea nama lea o maliwa i Kristo. Mō o te tūmai. Mō o soifu ai. Le i whaia o ia mari i e mōtu. A toa mai e mōra. Wā o nei o le toi tūmai o luna. O le whātua mai i ata. I ui nama i nōti. Ai rora la mai. Ngata ora uma o e whātua mai i ata. E le oti la mai o e whātua. O le a tātou tāpua i atu i letu. Oh
lo ngā ngai, seare mea ua e wha no ai. E whai foi le tangata i peo se la fitanga i le matangi, ma se mea manu ai le wha, se o tātou te tāno. O lea lava ua uma o na e wha ta oto le ala fua o le tātou vāno nofo le atua. Iau i lava ina mātou langona le wha no noa. A ua mātou tari tonu e te le tū lafua ina i mātou. Sa e mā futa mai, ma e whesoa soari mai. O lea ua mātou te talo ai lea nganga o le whaafitai ma le viinga. A ua maua lunga o lau tele ma lo loto lo ua lofa ia i mātou. A ua mātou whaolo olo ma au le atua. A whio mai alo ua nganga pa ia e tautolua ina i mātou. A o mātou sauni e whaatino le sauninga o le amataina o sauninga o le mātou tina. Se iau atu ina mātou whaamamai atu ia teia. O maile loto tele. O maile oli lo loto ia i mātou. E mawhai eo na mātou mana tunatu i mea sili ma mea lelei. Sa whaia e lo mātou tina. Fio mai alo wanganga e tautolo ina i mātou. Ono lo lava swafa Yesu. O mātou wole ma wala au atua i nei. Amene. A talo whangatu le paia o le sauninga o le nei tae au. Paia maulungo whanau e meso a inga. E mese foi o le paia o le kalesia o wō mau mea mamai. Ua mawhai o na tātou whaita po inga. Ia e ala i sauninga a mata o le tātou tina. Ma lo lava le soifua ma le langi mama. Tā lofa lava. A le a tātou i atu i le atua i le pese o saunia i le au whai pese.
tātou te whaafonga ai ma whanongolongo. Ia o mōli mau a inga o wō mau mea mai. Ai maise lava i le whanau na tutupu mai i le tātou tina i a siupo. I le ngata o le lātou foi maafutanga. Nga e whapea foi tono le tātou Galea'I ma le tātou nu. Le avanol nei tu inatu mo le whanau a inga wō mai masani mo tātou mōli mau mo le tātou tina. Paftai sunga taitai o le nei avanoa matango fie. Mo whai mato tutula i atu i o tau ruma. I le ava mat whalo al tele e tau ai. E tu uina atu le lima le whaata alofa i le swafa man malo o Jesu Kiriso le ao le nei e Galea'I. A le avanoa mawalunga e tu uina atu gai foi se moli mau. E tu sai man maftanga matina peleina yasi poru sme. Ai ona o lo filongia tatou mafutanga o le a whai le moli mau le Samoa whaatasi manangana Peritania. Good morning. Thank you all for being here. It's so beautiful to see everybody here. Just want to introduce, as you see, I'm up here with my family, and they'll all have a chance to offer their testimony today, but I've asked them all, and myself included, to try to be brief because we like to have enough time for everybody to come and offer their testimony. Yeah, say Galea'I aku le kule le mo umile ya le kule fanga usi polu air. Yeah. Au le kule le fa umile o le uile fanga usi polu ya mania. It's my boy no normal lang for Ina Smith. Talanoa. Yeah. Awa'u o Douglas fa malfano Smith. Wa'u le tamo usi polu. Amuia mātou whanau si pōl. Se roa e malamlama umakako e winga o le neiti nā. E loto mawalalo, loto fia, e anga malu, skangaka e ngalue, e kaukua, ai meisi o skangaka e alofa. Si pōlu e alofa tele, alofa ilon tina, alofa ilon whanau, alofa ilona ainga, ilona nu'u o leone, alofa ilona e Galea'I, i nei siona, alofa ilona whaiwheau, alofa ilona au whaipese, ma e alofa tele siuporu ilona li i tatu tamai le langi. A ol mol mau nei mo le tina, whapea o siuporu, e alofa ngia. Mo tu atu nei ma le loto whawhetai tele lava. Whawhetai mo kou alofa mo si polu martina. Lo mo maulea o le alofa. Te whawhetai tele le atua matau tina ma tausanga e tele sa matau mafuta nei o langa. Iwa sfuru mo valu tausanga. Whawhetai le atua. 98 years, what a blessing for us, her children. I miss spending time with her. But as we know, as we age, we get older, ele vengo fie foi. Le kusa foi malo si kingo. Yeah, I miss somebody such as our mom who was active, very active. Lo kusa foi malo si mo fau. E mi ko ya si ko mo kinga ya, fa mai ya ngalo a meu mo kua. It's okay, mom. Yeah. Alicia angala le fia. Siraku. Towards the end, she was strong, but I came from I want to go home. I say, Mom, we're home. She goes, no, I want to go home to Leone. My mom is waiting for me. Yeah, Mom, yeah, Musat. Yeah, came from Penga, I faced him all mau, yeah, from a yale, or Punga, yeah, I would kangi, Lokeli. Oh, Mom, and then find quick coffee, malingi o roi maka.
Aloi maka fia. Mom, I'm happy you're home now. O fia o mailo kingo e malolo ngi whunguar kakoa inga I Leone. A kasi malo ki ngā, Grandma Isa. O whanga o Terry ma Joseph. Kako kua I Nasareta. Al mes o sili lava na o fia iai. Mo mautinoa. O tau whelua I nei lunga langi. I leo le whaavau, whaakasi ma sisiri ese. Thank you, Mom. I love you forever. Suafo Yesu. Talofa. I'm grateful to be here today in front of everybody, to be with my family and support. I'm the oldest of the grandchildren. My name's Eric. She was my Grandma Sipolu, but I call her Mom. Mom has touched many people's lives. As you can see, everybody's here today to support her and show the love that she touched and gave everyone. Thank you, Mom, for having us here and bringing us all together. Until we meet again, Mom, I love you. Peace, love, and happiness. Alofa. Good morning. Aloha ingoa, Talanoa, Arthur Smith. Wa'uvoio, the grandson, Siupolu Smith. I just wanted to share a few words in remembrance of Grandma Siupolu. She was such a caring, loving, tender-hearted person. I just remember growing up, I'm just thankful and grateful that I was able to just be around her love. My best memories is waking up in the morning, look around, and she's already outside tending to her garden. And I was like, as we all know, whatever she touches blooms, whatever she touches grows. And the same way that she cared for the garden, she cared for the people around her, the people in this room, and everyone that has known her. And if you've ever known Grandma Siupolu, you know the love that you feel just by not only her words, but her actions. Yeah. We love and miss her so much, but we know that she's, resting, and we'll be here to continue to carry on everything that she taught us. Mangiolo Malanga, Grandma, we love you so much. Great. Talofa, my name is Mane Delano Smith. As my dad said, I'm Sipolu's youngest grandchild. To me, my grandma was the definition of strength, wrapped in pure thoughtfulness and kindness. She also had a wonderful sense of humor that could brighten up anyone's day. You could feel her warmth and her presence as soon as you entered the room. My grandma nurtured both her garden and her entire family with care. And the joy that she brought into our lives will never be forgotten. I love you, Grandma, and may you rest in love and peace forever. Talofa, good morning. My name is Norma Langafoina Smith, and I am the wife of Douglas Fatmalafonua Smith and my family. Le nāua talanoa atu le tamau le ainga whapele whanau. Ai o lea o tautala se upu e tasi pēlua e whaamatala ina ai le maua mawhtanga ma le tina peleina. Whata oto tolus fu tasi, whai upu e tolus fu tasi. A watu ia te ia le fua o ana lima, o ananga luenga foi e vi I ai o ia I whaitatoa.
My mother-in-law, in 2 sentences, I always share with everybody that my mother-in-law never treated me like a daughter-in-law. She always treated me like a daughter. So I love you, Mom, and thank you for that. I always felt loved by this beautiful lady. And my second one is I always hear people, say, just things about their mother-in-law, sometimes how difficult. But Mom, you are the exception. So I thank you, Mom, for loving me. And I just want to also share that my mom, Imeleta Langafoina, she had a really strong bond with Mom as well. And those were her same sentiments. She said, "Amuia or Norma, e peuma o se setama o si upolu ai osanga daughter-in-law." So thank you, Mom. We love you and we miss you and we celebrate you today. In Jesus' name, amen. Thank you. Taeleifi, yeah, lo ingo Desiree Monga. I am the youngest daughter of Kim Koke. I come up here to speak on behalf of my sister Denisha, who's not able to be here. We live in Washington. So my sister and I, unfortunately, we weren't really raised around our grandma, but because we were military brats, so we moved around a lot. But that didn't stop. Like, we knew our grandma loved us, regardless of whether she came up to visit us or when we came to Samoa, which unfortunately wasn't quite often because the airfare is too expensive. But one thing I love about our grandma was she was so faithful. Every time we saw her, she was always busy with the church. I got to go to the church for this, church for that, choir practice and stuff. Even in her 90s, she was very faithful in her church and stuff like that. She loved her family. When she came to Washington, she would always go see her brothers, her baby brothers and stuff. She always made time for everybody that was there. Up there in the States, she was always active. She was always on the go. She never wanted to sit and stuff like that. Even to her last days, I know she was very active until she was bedridden and stuff like that. And my grandma loved to garden. I don't know anybody that has probably the biggest garden ever and stuff. Even when she came to Washington, she would garden at my mom's house and stuff like that. She planted rose bushes and stuff like that too. So those are the memories I have of my grandma. Grandma, I just want to say thank you for your love, for your prayers for us, regardless of whether how far we were. You never showed us any difference from our other cousins and stuff. Yeah, manuia lo malanga, we love you, we'll miss you dearly and stuff. And I do find comfort because I know she was a faithful woman, and I find comfort that one day that we will be reunited with her up in heaven. So I want to thank her for also being a God-fearing woman. We love you, Grandma. And so I'm just going to read a little passage from my cousin Ali. Ali is the eldest daughter of Terry, which is Grandma's second oldest. So I'm just going to read it real quick. Today I honor and celebrate the beautiful life of my grandma, a woman whose love, faith, strength, humor, and presence shape so much of who I am. Growing up with Grandma was such a blessing, and I will forever be grateful for the love and the care she gave me throughout my life. Some of my most treasured memories are of Sundays after church for Galea'I, sitting with her and singing Pese Samoa, and watching her in her beautiful garden surrounded by flowers and many butterflies, or monarch butterflies. And Grandma's love was always felt in the way she cared for people,
prayed for people, fed people, and brought family together. No matter where life took us, she was the heart of our family and the glue that kept us connected. One memory I will always hold close is evening prayer at 6 p.m. No matter what was happening, everything paused for prayer. Her faith and devotion to God guided the way she lived and loved all of us. Grandma also had such a funny sense of humor and quiet strength that made her so special. She carried herself with dignity, honesty, and grace, and she was deeply loved and respected by everyone around her. Today, our hearts are heavy, but they are also full of gratitude for the blessing of having her in our lives. There is comfort, too, in knowing she is now reunited with my mom and my brother. Thank you, Grandma, for your love, your prayers, your laughter, and the beautiful legacy you leave behind. What a gift it was to grow up loved by you. Rest peacefully now, Grandma. Alofa tele atu ia te oe, always and forever. Ali. God is good All the time. all the time. God is good. Ia mo pean si pelvi inga ma whaftai le atua le nei aso fia aso manuia. O maua ai le nei apanua matango fie. E tato tala noa ai, ma share ai o tato mawhitanga. Ai mese mātou whanau i le mātou mawhitanga ma seo mātou tinao si pod. Mo e le o sira fia po ai le nei tangata whatau waa o tūlai atu o lo ingoa o Kimberly Smith Koke. Ai whai ngoa lawa o seo tina lo o tuputupu ai o Kimi. Ia ngā o lo tina lawa e kanga whai ngoa o ia Kimi. O te mantua lo ola mai tasi afe iwa ono le waiten o lo o langa atua wha lo o langa atua wha atarabou tuputupu ai la onga. Sa uolam whanau lawa I leone. Na wa onga ia pangama. La onga sa maka opsi sili. A onga sa moa. A onga sa au kalawou. Lo o langa a koa. A mai a o ero ki ngā. O ki ngā maa losi ia I lo o langa. I le whaakupukupu haa I le o lo o langa I le iku whaaleanganga. O la Grandma Louise. O seo Auntie Grace. O seo ki ngā. Si pod. O ki ngā nge e kōli. Ngā reinga manguia. Ngau ke whawhekai foi. I seo Grandma Louise. Seo Auntie Grace. O seo ki ngā lo alofa ia. E iu e ngā ua onga foi I St. Teresa. E o lawang whao I whasao. O lo o langa a koa o leongi. Ngā iei. Kele kemi o makua o sau. Kele ngā kakiki no mai whisine mai po ai. Oa o lawa o leongi mao. Ina ua ma liu sio mātou tina matua o Grandma Louise. Na mātou wha mautua ai lea. Ma sio tina ma mātou umai pawa ia. O lo tina. O se tina e Taeleifi. O le matua e Taeleifi o le nei tina. A o mātou no foi I pawa iai. O le temi o ai o uso mātua o atu I whafo la onga e o foi so tuangani. A wana o maa ua me isi na mātou wola whaatasi ma lo tina. O lo tina e Taeleifi o le siana Taeleifi na wa aia o tuputupu ai. O le lei o lana whai whatuanga. Na iei o na whailanga maumanga. La o manga mangkalo ia fua ulu. Ko koanga ulu. Na iei mako vi. Ku awa. Ko kolo. Mea umai lunga o mako whamua kausi e mako a inga. Ai le ngaka inga. O shuki ngā. Ele ngaka langka lengi o le whai whakoanga. Sa whinga ruenga fo shuki ngā. Le mea na uwa aia o tuputupu ai. E ui lava ngā mako ngofo te wai ai. Ngā mako loko mea I leongi. Ngā mako loko mea I leongi. Mako mai lava ia sa uma. Ia onga sa. Le loko au kalawou. Ia uma lava. Ele I whaawai vai lava lo ki ngā. E au mai maa uwai.
I mea whaaleanganga au kupu wai. Inga ua umalanga, wa umanga whaianga whakoanga, ia wa halu luanga ia ko ngā la au, whako whai ole kāre ngia. O lo ki ngā ele ai se mea koko ele ola. O pe o ngā lima e ola o mai. Ai, o aula ngā assistant, o aula ngā helper. A mea ele anga langa helper, e pepe uma mea ia au pe au koko. Whamaiso ki ngā lava o e se au kamai, e lifo e vele ka wao, ma kaele a koka. O so ki ngā lo ai lo o langa akua, e le si ki ngā e leo kele, e loko alofa, e le kele fo nyanga kala e whai mai. Pawa ke me ika e lo ki ngā pe whasia o lo ki ngā, pe a whasia o isi. Pe a whasia o isi na ngai le laku isi e kaisa o koka, pe e vele se wao. Ai alofa galo ki ngā ia, wa o wala ngā labor, ma ua lava lai whafu e whet wako anga, ma vele anga wao. O le si whai mea ngā waaia i lo ki ngā omon mawai, au kupu ai. Ki ngā lava le vai whenga luenga mai vai TV le aso akoa, sau malo lo, koe sui anga ofu, koe alu whakifanga, koe whenga luenga ai, i le kele o aso. Nei se vai o so ki ngā. Ai se a wāno ngā lufa i a mā ua. Ai me se fo o a onga mā onga, ngā onga kaposā, i ia i St. Teresa. A onga whasa o, ia, eningi a onga fua, e kokongi, le ngā kai ngā o ko nginga. Mea umanga whai a so ki ngā. Mea umanga ngā o ai, au kere, ke mangaku whakau wa ai, langa e kere realizinga, e manguia, le whamanguianga, le whamanguia o elo ki ngā. Ngā o lawa i ro o langa wo malanga e se a koe whafu. Ngā le lei lawa mā mawhukanga masio ki ngā. Se i whamakala ku foi, mea ngā kupu yaki au, mea valea alo ki ngā ngā whai ere ka owan mea valea. Vai keimi ngā o a ongai high school, e o maika maiki on māloi, e fulele e whesu enga ia, o au ia, ngā uloa ngā pasi rau su enga o le ami. Ai kere i mawhawhaka ngā lilo e sa o mangaku, o ke o se la e ku langa. Maua loa le nesi asu. Wa ku ua le aonga vai kemi ngai i whasao, wa ngā whao u le kasi iwa was foot. Vai kemi ngā o whenga ruenga anti-grace i whanmen, a o maamnai i le whan TV. Ai a uma le aonga o whai kike ngā pasi o mā keki. Ia, o le si aso ngā kiki a koe luma le, mo o ke alu mā keki i luma whanmen. O ke i le whaalongo whai mai o tanga. Kimi! O anti-grace. Ma wha maua kai lai whaingi ki ngā pasi. Whakakikali ngai oi ke ka ua ngai oi lo ki ngā. E ia, o loanga leia me o oi. Ia, sao loro ki ngā mahawa mai whale. O ke ngia fasi. O le vai aso soe whamai sa ungi oi. La adu oi am. Le whisiri mai so ki ngā ia. Le whisiri mai po ki whia adu. Le ai. Sa ungi ke ulo o ako pau. La adu oi kongo malo. Hei asis kalang whai. Au leo ke whawhikai i lo ki ngā. Mo kere i waku mangi e kua ako. Wau ke kare kong o le ala kongwa leo o mangi ai. I lo o ranga o ngā seo ki ngā. Ke le makere whamakalanga ma stories o ke whia whamakala. Ia whapungai. Ia anu ale aso a kua o lai whamakala pia. Ala a whapupu waku. Mom, so we ngā ai. E whawhikai. I lawa lofa, maloanga le. E hui na u rei whanau mai roma nau. E rei whai tia i lawa lofa ia tia. I lo ainga malo whanau. Na e watu fo ia le tengi na umai leo lo afi. E tere i whawhiti, tere i nofu. Whawhitai se o tina pere. I lo walofa, manoanga le ia tia ua manu ia lo ola. Manu ia e lau whanau. Maa, e tā whamawaenga le tau sanga mo tea.
Ngā whai tātu ngā tala. Ko la lava whina ngalo lea tua. Ia tātou talia mai whiawhia. Mā, wa uloa, wa ova lo whiawhia. Wa ova lo whiawhia nei mai te. Aisea, wa e whātasi molo whaola o Jesu Kiriso. Ai le ngata nā, wa lua whātasi masio tina pele o Grandma Isa. O te roa e whiawhia ma wa ova lo oti. Awa ke pole mā, whawhikai wa manguia mā kou o ma oe o kausanga. Ngā o oe, ngā o au whoi o lo whāngau. E manguia ai lo ingoa, e whaawau pēr lo ingoa siupon. E whaingoa e sa uka mo te sue o siupon. E ase si o lo whāngau whaingoa o ia siupon. Mā, whawhikai kere. Ai, ma whama vaenga ma seo ki ngā i kausanga ua kea, ia au kuso. Au kere i alu i koe fo i Amerika. Mom, it's not a goodbye, but it's a I will see you later. O ka kala lava yang whai, o le be happy lava. It's not a goodbye, but I will see you later. Ai kau sangaren ki au mau mai ma show Louise visit makinga mo spend time anga ia. E fia o langa pese lea, ra wha umala mo e de pese e fia ala tina e usu. Ma o lana moni mau, o nga ia lava le i mawalunga, ma le i ma lo si o siona. E a whai mai la ia awala ia ke i, ai o loko mai. Ia maa, ia usu mai lor kapis. Le whaalai, o lo alo, whatele mai, ua whai ai ne, la whawhetai. Grandma Isa, alofa tele mo oe mam, soe fua no Yesu. Ia te wai ona. To tele lama tātou mori mau, lea lea tātou o tuai le teimi e te tala ina aile, sao le tātou tina. Ia ona toe a mata ina lo leo le tātou mori mau, e tu samale por kalame e le whanau. Me lea, ia, wala watu whanau e te tala le sao le tātou tina. Ia, ona toe whaua wai leo le tātou mori mau, tu saole por kalame. Ia e mana ia foi le pai o lau fai pese, e usu maisi tātou pese e to vai foi le vaenga. Ia ona toi whaua wai leo tātou mori mau.
Ia o le paenga lona lua le nei o le tātou sauninga, tui nā te pele avanoa mo tātou mō le mau, a mese o soi fuata wanga ina o le tātou tina. Ka whtai ak mo le ngoa, ia kulai ak foi mar whaaloalo, ka ngoa foi mar whaakeke. Ia ai se e mo muar kua ak foi tina matua, ia whia tangata, i foi sang mo le mau ia, whai ak foi leo sa mo le mau. Pa mo le ape i zo, ia mam, ia ngoa lea.
Ia se manatu lau moli mau
le nganga whapalangi. I whenkaha fo I o le I fo I ngai nephew mai nai niece le ai o ki whinga au fo I lama lako I lako grandmother. Se langa fo I. Ai a maka ku whapea se muni mau. Yeah, le karangoa oi. Time, yep, around 2010. My mom, Auntie Sipolu, and my mother-in-law, Leonie Stanley, they used to all get together up in the house. And I always come inside, go outside, and we meet and I observe Auntie Sipolu. Now I'm also cautioned about labeling good aunties and best aunties and, you know, because we all gonna, aunties and uncles, you all gonna have a, you know, your family's gonna have a saying to your life and how you treat others. I finally had a time to talk to Auntie Sipolu. And my first impression was, this is the nicest lady I ever met, the sweetest lady I ever met. And like everything else, there's a reason. Every time I talk to her, she just say hi, normal conversation. Hi, Fiti, or hi, Talarumba, and say, hi, Auntie. And I carry on with my own business, and they do their own business. She never asked me like other aunties, how old are you? How many kids you have? And I'm saying, no, I'm polite. I say it to, hey, yeah, not this, but I'm thinking in myself, oh my God, Auntie, what is this multiple choice? True and false? That's why I always remember Auntie. Love, as a grandmother, I'm not gonna question that. She has it. Forgiveness and everything, Auntie. I'm just gonna stick from nephew to Auntie. And the good thing she always remind me, hey, life is good. You don't need to be getting too crazy or getting too aggressive or need and I wish some of our family members can be like that. No name, I'm not going to mention any name. They're all here. A couple of them, not all, everybody. Everybody is still good. And yeah, I come in there, I can tell. I feel like a phone call, they're praying. So I just turn around and come back out. If I get over there, there's silence. They're either doing the bingo, the sing-singy, or what we call sing-singy, and then they're not. If I'm coming over there, they're watching TV and they're laughing, then, oh, that's a good time to go, because then they're all in the, you know, the good times, talking about everything, you know. Well, that time, about 2010, the Iraq War and the Afghanistan War, oh, everybody has an opinion on that when I come in and they're all talking. They laugh, they probably have some disagreement together, which you know, part of a life. I'm gonna, oh, before I forget, Auntie, yeah, my mother-in-law Leone sends her love too. She was probably just like Mom. You know, when she heard the bad news, they all reflect back to the good memories during your time around when you guys were together and you guys did everything together. Yeah, I'm going to end up, if I had one thing to say to Auntie, thank you. Thanks. It was, it's nice to know that there's I'm kind of like that too. I keep, you know, keep the peace.
keep it to myself. I don't want to hear your problems. I got problems too myself. And other than that, is what they showed me through those years. Hey, life is good. Just figure it out, solve it out, and continue on. Yeah, we all have. I'm guessing the age difference is 98. Ooh, now that's the bar. I don't know, I don't want to say too fast, or there might be another auntie that I'll probably be reminded when we get back over there to Samoan. Hey, no, the bar is not 98, the bar is 99. So, yeah, thanks. They laugh, they cry, and I never thought of it at that time. I was thinking, oh, this must be how retirement is. Retirement, just sit, relax, find good friends and families, and enjoy the blessing from the Lord. That's what I witnessed through Auntie and my mom and my mother-in-law. Well, less time is a good lesson to, hey, don't worry, don't stress out too much. I stress out just for being stressed, for anxieties and all that stuff. But yeah, I want to say it again. Thank you, Auntie Sipolu. I am very thankful and grateful to have met and got some time to share. And there was no words. It's just me observing what my mom and Auntie Sipolu said. Yeah, I'm aware that life is good. Yeah, magwilo malanga. Hopefully we'll. No, I wasn't going to say we meet again. Ya, kaya ko man ile mo le ngoa ya mangwia fu fuanga sa nginga kafkai. O te whātulo watu I le paia o le tamā o le sauninga, whapea fo'i e o tofinga, whai tofinga I le lotu, whātulo watu. Ai me se fo'i le mamalu ma le paia o le tatou ainga, o tō mamalu o le au le hoai. Nei te iwa silingia po aile nei tangata. Lo ingoa o Teresa so o tō Palmer. O au ma le osova, o mātou nei mai le whānaunga saka so tō. Nei te iwa silingia foi. Po le ale o le whānaua, nei o cousins lia, whapea foi a isi tangata o mato ainga. E silingia lava le connection uma mātou, po le a foi le mātou connect uma mātou. Ia o mātou, ntupunga mai a mātou mai Reverend Tāvita Galea'I mai Fiti Uta. Na saui a Tāvita, Reverend Tāvita Galea'I, saui I mai Fiti Uta, saui I Leone, o ia na whapoipo I le tamaitai no ia Saili Taeleifi, whaibai. O la ua la lea, sa whanauinga ia tama e toa wha, martene toa tasi. O le tama matua o kiso, so tō. O le etupunga mai ai uma mātou nei whai ui a so tō. O lona lua o Tāvita Solomona. O le etupunga mai ai uma ia le au Solomona. Le ela vanga leo Tiresa, tae au afua, siulangi o lato umanga etupunga mai ile. Ma whale asao, la vanga umana. Ia so oi whai ma a pelu Galea'I. A pelu Galea'I la le tupunga mai ai le ai talaluma la le na sauno atu nei ia o tuanai. Whapea fo'i le tamaua o wholau fo'i lana ia whaiwai a pelu. O la tau lana e tupunga mai I a pelu le Galea'I. Ona sa uu fo'i e la tau le suafanga o la tau sa whai uma la tau ia Galea'I. Ia so oi whai loa le tamaitai leo o Louise. O Louise
Le tupunga mai ai umal whanau atoa le to tanga I mai ai. O Luisa le whanaunga si upolu, Uncle Otto, ia whapea fo'i ia Uncle Pule, Auntie Taeleifi, o latou malea le whanau mai ia Auntie Luisa. Tasi alala tua fine no ia Luisa. Ia matama mulimuli lava o pole wii e noa ia Taeleifi malosi. Lewa angalan ngā le tupunga mai ia Stanley le o hana lea e sau mai utulei. Ia Auntie Tovea ma lewa anga umana e tupunga mai uma mai isi o wanga e whai ia Taeleifi. Lai avea e lato Taeleifi. Nei te ua silingia po le ale connection e le lei foi. E loa umai foi e whanau ma whanau a mātou I le mātou tupunga. Ia, o le angata inga I ngā le talanga o le ngafa. Ai o le a utanoa atu le mātou mawhitanga ma Auntie Upolu. I le teimi na o mai ai Auntie Upolu mai Amerika. Sa no nofo I oi talango I a uma. I le tulimani tonu ai tua tonu o le mea sa mātou nofo I Farsavili. Mātou nei whanau a saka. Ma whatamali I sa mātou nofo ina I lunga Farsavili. Tua tonu I foala sa whai e le whale Auntie Upolu. Na mai e lola ia malana whanau lia papa e uma fōlinga lia no fōi atu I. Ia o teimi na sa mātou ai atu ia Auntie Upolu e pālangi lava un fōlinga. Mātou mantua fōi le mātou tamā e tanoa mai ia Auntie Upolu ia whapea fōi ia lontuangane o Uncle Otto. La toli o afkasi lia pālangi. Ia o le teine lea o Terry le tama Auntie Upolu. Ia e whamaia Auntie Upolu a un whainoa after langa dota lea o Terry. Le whaila ingoa ia o Terry, Teresa. O teine temino atu ai lato o isi. O longa ingoa o Christina. O lo nei tangata, le temina o la ititi ai. Sa o le iloa whapalangi, ia tura ulava. Le mawhai o ngā pronounce le ingoa Christina. O lea na whaapu ai au le ingoa isi. Ia, o lea o matua I whaiasi mea, o le whai ingoa lava ia isi. Ia, ai o le matua mawhtanga ma Auntie Upolu. Fia I o Auntie Upolu e whataitai a mātou ia siwa whahawai. Ke minga kua kaungu me ia Auntie Upolu. Whai mai a ia e mako e ngofo Auntie Upolu, whai mako ula, e whai mako ula, whai mako ke unga, whai mako kamaikiki, nga mai lolei o mako whaasiwa I kongo le whale a salarea. Ia so la mako siwa ia ngapu e ale mako aka. E ui lava e sapasui le alungo o action, ala e ngasi siwa. Ia, o le awha uma lau tanoanga o na whai fo ile ia le vela o le whala. Ai le uma lau tala Auntie Upolu, whaftai e lo lofa ia te mātou. Whaftai le tamali I foi o Auntie Upolu, never look down I lo tama. O lo tama, e leo sa tangata e atamai. Na umalanga o ngā I le vasenga tolu. E le ilo si o tama whaitau. O si Upolu, halako a si Upolu, e ki ngā ngangangua ko si Upolu. La eloa e le ilo si o kama. Ngā le lue a le ilo si o kama I ngangua si Upolu. Ai kisi lava si Upolu le ilo si o kama. Lo fo e Auntie Upolu lo kama e ingua ia sa uma. O ia fo e lako whamalu lo I lo tina. I le tango fia lo tamale pia. O lana whanau fo I le mātou tuputupu ai. Sa le loa mātou o Auntie Grace ma Auntie Taeleifi ma si Upolu e lo tua fine o le matama. Pe ono whai atu le mātou a inga. O lato cousins e kaua lato o lako sisters and brothers. So we all grew together, mātou
tupu I whawhatasi mato I loa o mato ka seinge. Ia, lea Aunty Upolu, whawhtai lo lofa ia te mato. Whawhtai lo whaeaina foi o le whanau saka. Ai o le awhaile mato pese, va? O mai loi lunga, o le pese a le mua sa hao e Aunty Upolu ia mato. E tau o le tiny bubble. Jason, whauaiva ai oi whamonmola e mwhai o nga e kāla I kiki mai a le pese le kau o le tiny bubbles. Wa o le pese a lea sa o le mako siva mua e uia le se uma o mai a sulia Aunty Upolu ma anko oto e siva a o mātou ia ngā alfia pese a tua le pese lea o whea he kako back up. Whea ele puni puao. O ia. Kaka mai tiny bubbles. Tiny bubbles. O susu mai pe a whai e loa le upo le pese. O aso la sa whaapea ui o le tiny bubble. Ai mo bubbles whae hanga le I mo maa whae hanga le o le ocean a. Malo le lo inga wo matua nei. O koe alu kirikiro le pese. O ka e ese ale mea ngā, ese le tiny bubble, o le wainga. O le mea ingu I kokongu o le bowl. Maa ngai ngā. Tiny bubbles. Iyo. Okay. Tiny bubbles in Hawaii make me happy, make me feel fine. Tiny bubbles make me warm all over. With the feeling that I'm gonna love it till the end of time. Tiny bubbles in Hawaii make me happy, make me feel fine. Tiny bubbles make the world wide over. With the feeling I'm gonna love you till the end of time. Tiny bubbles. Tiny bubbles. Come on, you guys, sing with us. Over. Has gone my hero in the right Tikorikata and right. Tiny bubbles. Tiny bubbles. Make me happy. Makes me happy. Make me feel fine. Make me feel fine. Le sapa man malo le alisa pat sa mama le alum le nganga pa iya. Anene whawhtai. Sorry, thank you. Mai as pat tena na le mo Yesu. Amen. Hallelujah, Jesus. Ina whae e lunga o tātou ulu o tātou whaito ai. Ina whae e lunga pui o le whawawau e. Se I uru whale mai ele tupu mamalu. O ai e lea tupu mamalu. O oe o Iova o au. O ia lava lea o le tupu mamalu. O le au tau mawhai se mori mau o le au tau tua. Awae. O le tōtele o le au fia o wai nei. E le maamalama ia ta. A oro ingoa. O ui ese le aitu turia fili le lua. Sia osi. Mai fale ui manono le itu al sa I ulu a tangifa I forasa. Ai, o uma nei vai asu ina o whalongo le aso nei ole. O le tina, o tua I tupu lo la ngona fia ina o whalongo mai le leo si o tina. Fia tangata, whaiwai, ngalea. Tau tau mawhau po, whea matai la mori mau.
Ona ua lewa na uwhi awea ia lo matua nei mea uma e whaatonu ia ue fia. Alu ave si upolu ia. I o isongi ia tinao enti. Ia, waru ave ei whai mei lai whai pele. Waru ave ei. Ola utawale na taime tele tangata o tatou nu e maamlama. Ola upiti apu malepe fo ele o nuna whaamalama pe atimu. Ai aola ina ua loe ave la ia. Ia lomatua lea o si upolu i o ia. Ia, au whea so mai o le timu whai se halu tawale. Pawale me ia wawe noho oi oi. Te ale whai mat pele mat mo wadu te eva ila. E umu wela te wala awat fo ila se o tina o fia. Ui, ia, ila fiafi. Sau e to e mai ia si upolu lau fia sau i. E sau la e mo moe ma. Ma tina ia fia. O tina nei o nuu nei o matua toa tele ai a lofa i te. Wa o manui ai. Ia la to wha manuianga. Ai la ia ne o me whai o taru vele le vau, o taru o tolo au, o taru ta pena o ame au. E isi lo matua lea. Ke leise. O ke leise la. E leise o me ai e mai ai, leise o tupe. Te le mana o ai. A o ke leise whai mai a tau. Wa o taru ave ei pai, teimi na o whai la o pisinisi pai. Ti liva el pai. Te la toa la toa whai. Le batua, whai atu le ai, o la o tau tua le mo, o e tina, ai mesi tina. Ai whai mai, alu sao e la au, ale la au, to atu to i lesi aso. E ana teine fo i. Whai mai, alu male oti la au, alu oti mai. E mana o loma tua o te alu ma se la au. A whai ala e umanwa i aso o walu e ave ia. Ia pai. O le a whai fo ina o la au, e mai e loma tua. Mo la tua atu to. Ngau ta amato nufo ngau tai. Il vai. La fa solo per ona e tele ia la mun mahu. Ona wa leva na ma ola ma tuan e mesetina ia fia. O tua i e saulan ta vale tua ai. A wa vala au mai. O mai tau fo ila te mo pese, mo te me lot. Oi. E tai mai oi e ne te o se e. Ai umala ia. Ai te wa mai. E mai ala utala. E tō rua la maua na whaia ngā ruenga na yasui. O le li le o ngā ruenga. O la ngā tau fo e sa no fo i asin musa. E wala au ia. Ia mamau e sene a. A maua i le lotu la pe a whai. Ai no o tia lo loto le nganga pa ia. Na mai a tia. Lae mo li mau. Le ta mai tai. Sa tau sial tina. Mai e nganga pa ia whai mai. Ui, a whai o mōsau. E nea lole e wha tau ni vai saro ne. Anu e tufa. O te alu tufa. A mata atua ia fia. Si upolu. Alu o isi lo matua lai. Whale niu, tālita. Sau i nei lo matua ia sai tonu ia whai vai. Ai ei nā mea na tupu. O au no mawhofa. O isto ino ai whanu. E whai uela utufa nā vai saro yasto dai A wala tu mele fa to vai salo. E mua e mua ia fa tua leo fo le lo luta. Yo fa pe o ia le la ina ave vai salo to in. Yo sa wa fa ila unha ruenga. Ai o siporu o te tau tino ia te o to leo fa longo mai le. Sa no anga le tina tua ia fia. Ele fa e siporu se tala o stangata. O fa afia no wale fa ave i solo lo matua i me ave e le fa pe tano muy stanga e o ia ele tele lope fa me lo matua so tal na al pa wal tala o fa lo ai malo fa malos so soan ia mo le upu ale lo matua ui ia lo toma ora o ha me o fa me se choe o te pone o lo so i fua le atua. Ai pau ale mea. Ia umilo ora. Ia umilo ora. Le ala fa ia tu la tala le tato a fia e mai se le fia a toa a fia ni. La utaita ia mai si polui. Al termina o lo bebesi ia. Ka le si su engo tupe. Wa le hor ai mai se. Ai fe melo mo tu ina o ma o mai na ni. Ui, o mea wai no bima.
lafo, e umi lo ona. Lea o te whai atu le tae ao le nei mala o moni mau. E umi lo ona, pe a tato wou whaatasi, o le mea oi lo lima, lafo. E ai foi la pe o tau awa ai lo matua e tau whaapeo na ui. Pe o le fine, foi e tonu, e na tasi sene, lafo sene. Aia, na umi lo soifua, e pe o tinanea. O te moni mau ai, I mea uma, o te tala no atu ai, le aso. Le ai se mea, e whai e si ukoru se tala o se o tātou, whai e ukoru se tala o au ale mea, wa malo si me si ukoru, e loto mau ala lo ui, alo whai lau whanau, e whai ale lei mea mea whola nā leo tala no atu ai, o si ukoru, e le ura se leho. Le au te tala no ala wai teimi o tato au whai pese. O le au whai pese ne sa ta moiti, tātou tupurang, nā o tangata mahatua. E tau to o mai sawe ma antele, whapena fiu ma, tina i tua, ai mai se to o tele. Le ala o tātou iai, ia tātou whai ma au inga ia te tātou. Le alo si uporu, ai au ngā ia te tātou, lo tātou ola whatua tua, Jesus. O le wha o moatu la moni mau lau pese. Ai ha pēr lai whainga o tala o lau pese. Si upolu. Roi a mai mo lau leo i a te lea ingoa i a leo te leo leo o te pese ai. I vi inga o lea tua. A le nai anu na si i au lima i maa angeru. Ia ma lafo tau pale pe o tala tuspa ia i tō ina i lafo la tau pale. Ma vi i lea di. Ai o le pese le la usua. E au ngā umale amatanga. E tau le whai uma. I le soifua o le tatou tinai a sipo. Ape se vai ta pele fi lemu e luti anei I leo langane o te moli mau pea elele le li ele le ali Tau mai sata ni iluna sawa o te le solomu li ai o te whina upea ia Yesu le ali o ia o te malo si ai malona maliu e te mauai leo la tuba lona toto na tafe I lona I tu e olai Ava u el
Leali'i Ielelei Ielelei Leali'i Siupolu lai tuspaia o lo woti o lo manuia a o lo wola o ia keriso Elelei Elelei Leali'i manuia la maranga enti amen hallelujah ya whaftai mo le amanoa. Talofa lava, and good morning. My name is Ramona Salave'a, daughter of Fa'amalu Fanua Salave'a, the youngest brother of Auntie Siupolu. In the 1960s, my dad came from Samoa to live in Seattle, Washington, with Auntie Polu, where he graduated high school. Now, my mom had also moved here from Samoa around that time when she met Auntie Polu. My dad was a musician and would play the guitar for my aunt and sing Hawaiian music for her and my mom while they performed Polynesian dances. I'm grateful to my Auntie Polu for introducing my parents 60 plus years ago. Auntie loved hearing my dad sing and would dance along while he played. In later years, Auntie Polu moved back to Samoa to help care for Grandma Isa, but would continue to stay in touch and visit our family during summer visits. I was surprised at the amount of shopping she always wanted to do. She would have a list of friends that she had to buy gifts for. Perfume for this one, had a name brand even, a pair of earrings for another friend, pretty blouse for another one, candies for another, on, etc. Auntie Polu was the sweetest and never forgot to get gifts for her dear friends. And she had so many friends. Auntie made it a point to attend our special events, weddings, and sadly, even funerals. I was amazed when at 80 years old, she even traveled all alone to Seattle. Her mind, strength, and will was truly awe-inspiring. When I was 14 years old, my parents sent me to Samoa to visit. The love my dad's sisters showed me was abundant and clear. Both Auntie Polu and Auntie Grace took such good care of me, and it made an impact on me in my life. I felt so spoiled. They didn't know me much as I grew up in the States, but it didn't matter. They loved me just because I was their brother's daughter. Auntie Polu was always interested in things going on. I can still hear her now in that high-pitched voice saying, "Oh, really? Oh, really?" It was on this trip where I got to meet all her friends she bought gifts for at the local TV station where she worked. Auntie Polu loved gardening, and during Seattle visits, she would garden and pull weeds in my parents' yard. She also picked up rocks at the beach and used them to decorate their yard, and even placed them beautifully around my sister's grave marker. As years passed, Auntie always stayed in touch with my dad, if even just by telephone. My dad developed dementia, and then so did Auntie, yet they still made calls. Just a few years ago, my dad was asking about the Salave'a Fale, where he grew up in Leone. We told him it was destroyed by the tsunami in 2009. With his dementia, he didn't remember and didn't believe what we were saying. So he said, "I'll just call my sister Siupolu. She would know." My mom's sister and I just kind of laughed and said, "Okay, go ahead." Well, he did. My dad went to his office to make the call. Minutes later, he came out of his office and says, "I told you, my sister Polu said the fale is still there." We quietly giggled. Auntie Polu was so special to our entire family. Thank you, Auntie Polu, for your endless love and for all that you have done for our family. We love you and will miss you dearly. Rest in peace, and please give our love to our dad and my sister Sally.
foi, pese msaunia ile foi pese.
Ia, te ua whapea po o aile nei u ngā pepe wa tula i atu sei tulo. I'm not really sure if I'm blood related to Siupolu, but I'm from Leone. I'm from the Hunkin Whaiwai family. So our beginnings were here in this village. Pupu'a sha'u wha'upopo I Molimau, whānau. Siupolu made a dent in my life when I was a TV teacher at DOE, one of the most time-changing decision by the government. The educational television program na Maine Samoa changed our lives. Every classroom had a TV. Unfortunately, all the TV teachers were Palangis from the mainland who didn't know anything about the culture or the language. It was through the television that all the roads on our island were built. Water, electricity was connected for every home. It was this time that I met Siupolu at the Educational Television Center. Ele ngano e te au le fautuanga le tinai e te au. A o lau te taitai le vaenga teacher quality. Ia wa o ia le secretary po le whailau tusi a le director and TV station there for the education part. She sat me down le fautuanga le mai te au. Aua e te tuai le maluenga. Aua e te fefe tau tala le mesao. Ie e ngā lua man malosi. Ma ie a lofa whanau le atunu. And then I found out she loves music. So I'd like to sing a song that I shared with her when I visited her at home just recently, maybe a few months ago, before she got very sick. Because I grew up in Hawaii and I used to dance for the Polynesian Culture Center, I too have similar background. When you see Anale by moonlight, you will be in heaven by the sea. Every wave will whisper, you are mine, don't ever go away. Anale moon, it's lighting, beloved, kawaii. Anale moon, aloha, no vau ia oe. Tato pese le fie fala mavanga. O Yesu o le vine moni, a o la i tatou. O i tatou, o Yesu o le loko. A fio Yesu I le langi, a tua o le nei langi ma le polo ina. Ia o tau fea lo fani. Leo tele mai. Ie tradale. Ia lau pele. Ia lau pele. Ia e mana tua o le awa. La e vala lua. A e savali. Awane I e to e te pa I tua. Alofa atu, manui alo malanga. Amen.
Good morning. And talofa to everyone. My name is Nancy Satel, and I'm Siupolu's best friend. We've been friends with Siupolu for 53 years. In 1973, I first started at the TV station, KVTK-TV. Siupolu was the first one. She came and asked for me to introduce herself, said, Nancy, let me know. I'm going to show you the office. So we went upstairs at the second floor. Siupolu works at the production manager's office. I was at programming. So every now and then she always come and check and say, Nancy, are you okay? Is everything fine? Do you need my help? I said, no. When I need your help, I'll tell. So in 1974, the following year, I went to Siupolu and asked for her help to set up a PBS preview program for the first time we received it from BPS, Godfather 1. So I went and asked Siupolu to please help me arrange the studio. If I had a preview I let Prokalama folder. So Siupolu said, okay. So before, as you all know, when there's meeting going on at the offices, it's kawanga sir mo coffee al male matkongaki. I was full madluak nga kafayal law right next to the door. If I go fienga ma fiwa ifai. Alo Siupolu serve la kanga kale was full madluak ngo mai preview polokala. Usai kos full madluak ngaka o kanga ka maile ile fongo e lua representative kanga ka fai pisingisi and male officer le education. Yeah, my members loudly tigi. So Siupolu was serving the coffee to all of these people right next. O my loale le serving all coffee. E ko ngaki le at palangi le right next to the. I lesa ngai coffee. E uwalang ko ngaki fapia. Ya makikilon. Saulo Siupolu fafo ye kia fa mai Nancy. Kalo fais palangi e lesa ngai coffee. Ai ape ai alu nunga lo officer e a mai lo coffee. Se ingoit coffee al kamalo le fa. E ke palea le ai e le alu o mai la coffee e le telefilm a se ingula wi fa ia kwa wala fa mai a Siupolu ai ape ai mai we vai ko kiki o le fa preview ko kiki umale nga fa le a fo le film I like it taki ia wale le wala mai o kamo elo inga asonga o lo la kiki a on mo la wala skip fo le ali TV ali lunga second floor e fai no fia inga la o mai masingi la no makiama kamo elo a lunga le a wala skip le ka minilo a mai la u kofe ko sawa o dalo malakwa sawa fa ya okay la mai si por que no ai ape ai e serve de palangi le e ave e sam kofe alu lo fai kofi al palangi ave lo e palang la kulo au ngang palangi dia sir, when you finish drink your coffee, please give Siupolu my cup
Lea ia sti kilo mai painga ua whapeo langko ngaki ki kilo mai keau. Ingo mana ko tau loa fa fa si pol fa kelo. Le la ko ya lua unga lo office e fa umang faila la schedule. Lango ikiki live les lo kalama. Fa mai ya okay. Ai a uma lo ngai kango le mera wikila uma faia ia I palangi le. Uma le preview o lo kalama. Walu wo uma kangaka. Ka penga mea si pol. Alu lo si pol lunga lo office. 20 minutes later, ko sawa al officer Paul fa Paul wow uma ka preview o fiala ila la wi profe af mai si Paul oi aya o ngalo ia I lalo le o le lau le ngai fa sole nga fa ku le al palangi le a uma saule mai la wi profe ke oi ala walu bangi fo ia le no ai le mai Ya, alai pusian na si Paul. Kang lo au ulit ko fe ako ni lapis si Paul. Mai si Paul, mau le ko fe. Amai le po ngora ko fa. Le ai ke le fi mga o lang lo. Kang lo si Paul la lapis si banya le. Amai le po alu fufulu. Amai ke lo le aku e ngora ko fe ma ngai le. Allo officer fire ngalwe. Umalo early the next morning, I kangi lo get phone. Kangulo au kade lo get phone. Good morning, just before I leave for work, 7:30 in the morning. Good morning, can I help you? It get phone there. And the guy said, Taeleifi. What? Oi there. Oi for my moya. O Nancy there. I se me ke mga oi. Ai for my ngo ukala kuya oi e fa sa mo aku langa su. For my o Nancy le fa ku fa ku se me ke mga oi. Ai for my o pio sa tele. Wa o ta mo ele o spalangi fe oi oi ele lo ya o fa pe o spalang fa mai o khala ka ke o ska kofi ta o ke lo si o las ke min ka o lai sa lo ka pungi lo ke fon sa lo fa nya a ke min wo le lo po excited a pe o kai sa lo uma time o wabsa o al officer Paul. Paul. E ke lo palangi foi na e kawanga ua menga. E ai foi ila wi pu kofi e ngwalang kofi. E lo se palangi o tamo. Nga kala ngi kai au introduce aku e fa mai. O ia tamo ele o is palangi. Perché io la vi pula nga makuya o yang ko ya mai la wi. O la wi pu ko fe la ya. La wi. So anyway, la go au ko mai la wi pu ko fe. O allo ma wi ko. Me si po. Kule ku no. De la ko ya de la wi. Malai. Mas la cura fa ya si pon. O lengo kamado o pio sa kele. Faku fa mai kamado. Pa lo pa o io samo. O la wi ko ya. La spungi ya. Ma fa yelang coffee. And I've had this for a video. O la kua ka penga nga wo uman marita nga wo magi ka ya umam si pol. Ka penga uma o mea ngai lo officer. Ka ngolo aku wela wi pule ko mo ila pusa nga mai personal stuff. Wale ko kango ya
all I know, ma fe lo ai mo ko di wai lau kafe ka au ke le su enga po fe me la ye. So o lo ai le so o lo I therefore I so wo usawai last year I went through my boxes. Kawa ko loa o le pule au kango kusi e le lepo since pe o kau blur for ya. And it says my fond memories of Tupolu and my coffee cup, November 17, 1974. Olin KVCK preview TV film Godfather 1. Yeah, oh my God. All this time, wangalo ya wa. Yeah, alwa yala iyon my relationship masiupol my di kaya uma. But we've always had a chance. We always get in touch. Olesi a fond memory o si upol in ma fianga ia ma o ma su fanga. Every year o ma su fanga o November ma singa fanga o si upolu la solima au la su kasi. O November every year e sa wa si upolu I lo fali e au mai lau birthday cake. She's a very excited, but very friendly. It's so nice. In Mama Fkanga, always happy all the time. So, lakulo si polo e vakula ukeke fali. Kafuli mela my mom. There's Auntie Polus coming on my birthday. Yeah. Lakulo si polo pakalang kaavali. And my fafo lau brake lau keu. Beautiful flowers. Alu lang kaavali ko amay de keke. Nga saulura iyo si polo. My Nancy. Weva ai lau keke au lengo o kali ilo niso Kathy. I for it baked my birthday cake or a friend and Kathy said, oh, I love friendly auntie. I said, say, oh Nancy, oh yeah, okay. Tomorrow morning at 10 you come pick it up. Lakula si pole vakula lau keke. Ma lau keu. E vaku mua lau keu kuilunga lau. Ngalu le lang kavale ko amai le birthday cake. E usu mai le birthday le pesolas fangau. Mai lang kavale ave lungal o mai la fangau. Feula keke. Fai makolo. E fai asi polo lo umaloa. Yeah, ma hang around ni lo fale for a little bit. Ma kalkalangua e wingai. I ma whangau, her family, I silianga la au whamai, she's hoping. E ai fo I aku di keine e ai fo I fuai. Wa ola maanga I e whaeang keu e ave whata. E kalangoa ia o lang whangau, o lang konga la au, o le loku. O mea ngai whai, o mākala ngai whai all the time e makwhiroa i A o maaso whangau la. A o las whangau siupolo. E kalmo mua ia isi. Is your mom home? Whamai I auntie o lai whafo lang ko ngā la au. Yeah, okay. Whai o le ala. Mo wale I ave lang keke. Maa fo I malanga supo a. Ngo lakulo I e whali. Usu pesero ngas whangau. Ma whai lo. Ia, a umaloa. Ia, o we vaiva la kiki ai asipol. Saulua o lo whai. We've been doing that for so many years. For 53 years. In Mama Fkang Sipol. O Sipol, in Ma Ua Mafkanga, o Sikangaka de Lei.
e fia si upolu so se isi a, e kalangoa ia o lang whāngau, mō ngā āinga ai meise le whaife au ma le e kālesia, e fia whaia ngā lau, e amai e ke wai whatsa. So, o le mea ranga, si upolu is always my best friend for life. So before I leave, I want to share my memories with Siupolu. See, before Siupolu left, ma whelua maloko lua. It is 74. I'm on for 75. So, o Siupolu la ele ngalo ia kia lo ngalo whaawa anga lei Siupolu. Ele whelua ma ua maloko lua. The love of my life for 51 years. So, o le kofelalea malipiki, I've been keeping this all along. So up till now, I will always remember Siupolu. My last visit was Siupolu was last year. Ke ka momoia isi po a mai lankinga, I found my mom is lying down. Lama makalang TV, fakia, okay. Lela alakwa ueasi. So, my last moment was Siupolu before she passed away. My olom lau granddaughter, Asi Siupolu, that was last year. Laku loa umofka whawhalanga moenga, o kango mili langa ulu mo kisi ai, o whako. Polu, do you know who I am? I hold her hand. And she just looked at me, my oka. Is it Nancy? Taku oka wale kele o ngake makuanga. Ai kango mili lo cheap fai mai. I will never forget you. You're my best friend. Taku, I love you, sweetheart. So, ma whako whaloa ma mailo ma se ukama. So, o le mea whawkai ai, wa alu Siupolu, a wai ai le maa mawhakanga, ngā maa whako whale, ai le i o le keini e arupai. So, o la last moli mau before I leave. If it wasn't Siupolu and my coffee cup, I would even meet my husband, the love of my life. And we have a beautiful family, 6 beautiful children, and 9 grandkids. So Siupolu, I love you forever. Praise the Lord. O te tūlai atu, I le awa tele ma le whaloalo e tau wai. I le pa ia o le nei sauninga. Su atu o le sunga le taitai. O le uwhainga luenga pa ia le atua. O tupu mai e o le atu nuu. O wō, a inga, ma au mea mamae. Ai mai se fo I o le pa ia mawalunga. O le Galea'I siona. Fai mai upu al fai salama o tāmita. O aiwa fia sili. O aiwa fia tū mau. Isona mamalu. Ua o le ua yaili mama. Ma le loto mama. E le nau I mea whatau wa. E tau tala fo I le wha maondi. Au sina fai tau.
O le launga wha amu ia Yesu I lunga le maunga. Amu ia e loto mama. A wala tau te ilo atu le atua. O la umo le mauna ia si upolu. O le loto. E mafua mai ei mea uma. Ma te o atu I pala uina I siero. Le awhei se lau fitu iwa. O a ave tala o si upolu. Au te lewa aia si upolu. Whaile lato au siba. Tau lango ma keila. Folasa ma ave. E aila o afi ia folasa ma keila. Au teine hula leo le au siba. O tau lango ma si upolu. Teine leone. Na o maile I nei le awheiva se lau iwa ono. O inana o wa ai e tangata ino I asi upolu. Ma o maasani e asi upolu. O le tangata e le ngau ia. E loto mama. E lona lau whaiva. Le tū la fono le alofa. O I lau whai pese e le. Le no foa le I tua le I. Ma te no fo msi upolu ma te I. E sa o leo malie. O isi taimi. Wa I fo inai I lo matua ia so aia. Wa alu lunga le I e le ilo po la e sao pele ai. O le loto e mama. O te nofo mai lalo. Malingi au lo I mata. Wa whai atu nei lo matutua. Lo matutua le au loto si ona. Na o maua mai. Leo te vai atu. Toi au fia. Tau sanga le Christmas. Na o walua ia si upolu. Te la tuleta o to melon moenga. No vava ai ale, ia vava ai mai. Pena te iloa au. Te iau malingi on loi mata fai mai. Si alei. Ta I lefa na e alu. Fatoa he sawe asia. Polu. E fia I leli. Fai malotu. I foi la le I foi lea. Fai matalo. Fai atulo la wan. Te alu e asifia. Ai fai mai au te alu. Se taeva se itoititi. Le ai. Langa le fatani mai la o mamusa. Ia. Kisi loa. Vai ato malingi on loi mata. O te toi sahu e asi oe. A le walu. Ia, e pule lava le atua. O lo soifua ma lo uola. E a ao le atua. E pule a le atua. Na foa ina mai e le alii. Wa ave e seina i le alii. Ia whamanuina. Lona suafa paia. Amene. Se ona o maumpa ia whātulo watu. Au sunga le whengenga ia se. Me se voilau sunga le awao pale mawaenga. Manatua le whaulo tūla ia tui. Maunga pa ia sa loto te leo whanau la iti e. A lau tam whai e whapupu. Ka lalo ka mawha me ia sioni. A whape uminau sau me whai. Make sure it's powerful. Ai a pupu. Short and sweet. Ia le ri. E le mea sea I ulanga karonga kungiringa I whai mai o asori e. Whaasaka miki laiki. Kongona whai pisi. A leo kalak. O a ua ka miki laiki ngai o kongona whai pisi ngasu. Ngā ngofo e kalango anko kuikangi wali asonga. Wa e loa anko kuikangi wali. O le silea laiki ki ula wale kongo leonge asori. Maa o lo ngoala. Solomona. Sione. Samoa. Whapupua.
O una whanau ia valua le. Dispensary la ei, ngā wā ua whanga oro ki ngā. Ngā whanga o leoki. O sa ili, Samoa ma Android, yang whanga o mai kulei. O ngā kangu a wakufoi, ma malu rea whia, kangu alo puke sa la vea ngu moku i oi, kalangon whanmai. Ma wā lo mau paulo ngei, ngu wholele au le leile i oi, i koreo, ngum se kanga. Sa lo isi se o ko si la whia ngā ngu, ia wakuku waku lau vanga leo mai Washington, i Amerika. O aula, ese an meo ki sa ua ki ngofo i lunga skeke ngā ngō ia Iowa City, ia o skeke ke le ima ngofo i leo Hawkeyes. Ma, se tā whai aku le, whai mai ia se ua mako mafuka le vaso le stona. Whai mai ki mga o e koe whai lau kalari a Antipo, i le trade wind. Mai whasa moa o ke kāo whai ei, e le tina. Ia manatu fo e inisi o tō sira fia. Ma le upula o whai tau e neitusi. Ia Antipo. Ia moe le ufu, tō ar pai. Moe le sira fia ngang sa moa ma lo lotoli o nei upu. An admonition to live in peace and harmony. Longa winga. O mali e sau I whātau ia Antipo. O le ola fi le mu, tau sa fia. Ma le alofa. Ia o tūlanga na sao mori maupupu. Ia e whai fo ia masui o whanau ke reisi, o roi whafu. Ia mare uso ia Samoa, ia o lo whatasi mai a tuafine ia sa ili, ma i se o tuafine ia Andra. Mo nei tūla, whaftai atu manu malpai o tātou au fia, I manuia, le nei aso I toi fufuanga, o le tina ia sipor, whaftai. Hi, everyone. Our family's hearts are filled with gratitude this beautiful morning for your support and love for our mother. My name is Isi, short for Christine, shortened by our cousin Terry. She's already told you how we came to shorten my name. I was named after my mother's dear Leone missionary friends. I'm her youngest child, daughter, and obviously she saved the best for last. Her love for her children was incomparable. Her devotion to us was absolute. When I was young, she looked at me one day, slipped a ring on my finger, and told me she was married to her kids now. That ring, that moment, that is who she was. Her children were not just her responsibility, we were her chosen life, and her love. Her love could fill a room. In her final years, it filled our entire house, every single day. Her name was Sipolu Louise Smith. She was born in the beautiful coastal village of Leone, raised by her mother, Ruisa, whom she missed dearly, and her beloved stepfather, Salavia, a man whom she very much cherished. She grew up with the beach on her doorstep and the music in her bones, and from a very young age, it was clear that she was something special. She danced the hula, the Tahitian, the Samoan siva, and she did not just dance well, she danced professionally. She moved with grace that seemed to come from somewhere deeper than technique, somewhere closer to the soul. Our cousin Kathy lovingly calls her hula hands. And there are a few images I carry tenderly than this one. Her younger brother, Uncle Malu, sitting with his ukulele, beginning to sing, and my mother beginning to move. Brother and sister, music and motion. I never saw it with my own eyes, but I feel it.
I feel it because I knew her. I know that when she danced, she was completely herself, joyful, free, graceful, alive. Uncle Malu, thank you for playing for her. Thank you for bringing the music to her movement. Her siblings are among the deepest loves of her life. Uncle Malu, who gave her music. Her brother, Uncle Oro, gave her a beautiful, generous piece of land on which she built her home and raised her children. That gift was not just property, it was roots. It was safety. It was a brother saying without any fanfare, you belong here, and I will make sure you always have a place to stand. In her final years, it became something even more sacred. She woke up to the sound of birds chirping outside her window like her own personal alarm clock. She would watch the sun rise over the ocean, brilliant, unhurried, painting the sky above the villages below. She would sit in the gentle quiet of her evenings as the sun set slowly over the water. The breathtaking ocean view, the peace, the stillness, the beauty of nature surrounding her gave her such comfort, such dignity and contentment. You good? Uncle Oro, you gave her was not just land. It was the grace of a beautiful ending. Our family will be forever grateful. Her sisters, Auntie Grace, was the steady, loving presence who stepped in with warmth and strength whenever my mom was working. Her influence shaped my childhood in ways that I still echo today, grounding me with values and love. These siblings were not just family, they were her foundation. They were the people who knew her before the world did and loved her. At 23, she married and traveled to Seattle, becoming, as far as anyone knows, the first Samoan woman in that city. Arriving in a city that had probably never heard a word of Samoan, but she didn't shrink, she bloomed. Her home became the haven for every Samoan who came to Seattle, many of them veterans, far from the islands, searching for something familiar. She gave them her table. She gave them her time. She gave them warmth and the sound of home, because that is who she was. She simply opened her door and made room. Family was not something my mother simply valued. Family was her life, her parents, her siblings, her children, her cousins, her nieces, her nephews, her grandkids. They were her world, her joy, her deepest reason for everything. The cousins have gone on before her were not just relatives, they were her best friends. She grew up alongside them, laughed alongside them, aged alongside them. And I believe with everything in me that when she crossed over, some of them were right there waiting, thrilled, with the biggest smiles. And I would like to think Uncle Malu had his ukulele ready. Yay, Hula Hands is here. Across the ocean in Seattle, our beloved Auntie Pele is holding my mother in her heart today. She cannot be here in body, but love like theirs does not need a plane ticket. It travels on its own. Auntie Pele, we love you. Auntie Fia, one of our mom's companions in this life. Bingo nights, Sunday choir, church services, family falavelavas. If there is somewhere to be together with family, they were there. Auntie Fia, we love you. And we know that your friendship was one of the greatest gifts of our mother's life. When she returned to American Samoa as a single mother, she never flinched. She got straight to work, dignified, composed, dependable.
Then she would come and go straight to her garden, where she grew breadfruit, taro, pineapples, bananas, guava, papaya, bee trees. That garden was not a pastime. It was love made visible. And then her flowers. Oh, her flowers. This was the theology of her entire life. She believed that God reveals himself in the opening of a bloom. A flower does not rush. It does not perform. It simply opens in its own time and gives everything it has, freely, without keeping score. She saw God in that. In every petal, a creator who is patient, lavish, and extravagant with grace. And when no one is watching, she tended those flowers with the same hands that once danced the hula, with gentleness, with reverence, with love. And in her last years, when her body could no longer take her to the garden, that spirit never left her. She was bedbound. She was not diminished. She was still that flower, still opening, still giving, still glowing whatever light came through the window. Those hula hands now still, but no less full of grace. She taught me that a person's soul does not shrink just because their world gets smaller. Hers never did, not even at the very end. She was resilient, the quiet, steady kind that never made an announcement. She was strong in a way had nothing to prove. She was soft and kind in a world that far too often mistakes softness for weakness, when the truth is choosing to remain kind through hard things is one of the most courageous things a person can do. She was firm in her convictions and graceful in everything. Graceful the way she once moved across the dance floor. Graceful in the way she tended her flowers. Graceful in the way she loved her people. Graceful even in letting go. She was above everything else a God-fearing woman. Rooted. Her faith was not something she wore on Sundays. It was the ground beneath her feet every single day of her 98 years. 98 years and deeply healthy life, because she has spent nearly a century nourishing her body from the earth and her soul from the spirit. She knew something about living well that most of us are still learning. To her church family, Siona, thank you. My mother loved this church with all her heart. And this choir, oh, this choir. For a year, she stood in the soprano section and sang, not to perform, but to worship. She belonged to that choir the way a flower belongs in the garden, the way a dancer belongs to the music, completely, joyfully, exactly where she was meant to be. Siona gave her a place to bring her whole self, week after week, year after year. Our family is grateful beyond what any words can hold. To her dear friend Nancy, your loyalty over all these years has meant more than you will ever fully know. You showed up always in a world where people so often come and go. You stayed. Our mother knew exactly who her people were, and you were one of them. Thank you from the very bottom of our hearts. And to her nieces and nephews, Andrea for still delivering her auntie's umu every Sunday. Vincent for maintaining her garden and renovating her house. Kathy for the ever endless amounts of ofumoes. My mom never had to wear brand new ofumoes every week. William, Dave, thank you for
racing to finish the guest house renovations so our mother could be welcome home in beauty and honor. Thank you, Dave. You loved to make sure everything was ready for her services. It's something our family will carry with tremendous gratitude. Lottie, Terry, Mana, Levi, Va, and her cousin Ramona. She adored you. Please hear that clearly today. She adored you. Not as obligation, not as duty, but as pure joy. She was always holding you close in her heart, and the way you showed up for her in these final years without hesitation, dropping everything to be by her side. That kind of love is rare, and it is beautiful. She saw it, she felt it, truly and deeply. Thank you. To my sister-in-law, Norma. I know when you read this, I kept this out on purpose because I knew you would tell me to take it out. To my sister-in-law, Norma, thank you for your patience and unwavering devotion to our mother. You were always there. You were always available. You were always respectful, ready to do whatever she needed without hesitation or complaint. She noticed, and so do we. My apologies if I've forgotten anybody. I spent the last 8 years as her full-time caregiver. 8 years of mornings and evenings, preparing fresh meals every day with strawberry ice cream, massages, exercises, quiet afternoons, slow and sacred days. And I want to be honest with you, I relieved so much more than I ever gave. Every single day I walked into her room, I was in the presence of someone who had already lived nearly a century of courage, and I was still choosing gentleness, still choosing gratitude, still choosing God. She showed me what it looks like to age with dignity and peace, what it looks like to trust completely, what it looks like to love people so freely and so fully that when it's time to go, you leave them a better person. She definitely left me a better person. Her last words to me were 3 things. Thank you. I love you. And be happy. I think she meant them as instructions, not as goodbye. So Mom, here's what I'm taking from you. Here's what I'm going to try every single day to live by. Be resilient, quietly, steadily, without needing anyone to notice. Be strong enough to carry hard things and soft enough to still be kind while you carry them. Be firm in what you believe and graceful, always graceful in how you live it. Keep your door open. Fear God. Love your family like they are your life, because they are. Dance when the music plays, and when the dancing is done, grow flowers, because beauty is not a luxury, it is an act of faith. She lived 98 years, and she lived every single one of them. We love you, Mom. We will tend the garden. We will look at every flower the way you taught us to, like it is God showing off, right there in the petals. We will listen to your voice in the quiet moments, soft, calm, and sure. And somewhere I just know, Uncle Malu has picked up his ukulele, and you are dancing again.
freely, gracefully, beautifully, the way you always were meant to. And don't worry, Mom, I will be happy. Thank you. How you doing? O te mua lava ono patula atu pa ia malu e Galea'I. E me se ko le su mai suma whakailaina. Ia mangane aina polo kako atase nei tula. O lupe sa bao e se este. Lo tata whatasi nei. Malusiona. I was awakened this morning. I guess my dad said, Leo, saula fiskal, tina matua ya sipol. Yang aku lai lo lai, saula leo balau ya anjo. Okay, o mai Angelo, mai maliu I maku. Ma mai loa, anga pōna. Moaru asi Cherie. Ia la mori mai le alofa Cherie. Tusu foi nanga ia ngasi. Ai ta tonu ne aso. O le aso nga whaere di. Tato vi ia, la ia. Ma sangi mea taun tato iai. Ia lofo langa lei le li. O loa mapu I nei, le tina matua ia si poro. I malae la lo vifin palasau la whara mawaiana. Me a pio ai, tu tele. Sulu ia, manu whane pai vai. Tamala ua matua ia olo mo le oso ma vai toto fiu mai ama ati ma po ia me se foi ia I lawa ia mato mat malu no ko fa ia slavia o te whaktai atu, o le neitu la, o le moni wau pupu, o Siporu. I remember Siporu. I remember Antifia. I remember Antifangase. I remember the other ladies. Na kaukua I Samoan. O le ko whaia Lulawa le sao te mina la inga. O le kousinga o ainga o ki ngā makua, I saw that and I witnessed that. O le mamalu foi ngā o ainga. A kousi le lei ki ngā makua ainga. Le ngā nā mawait ko wha manukanga loko. Kousi da ainga. E lewa I aso. I kaukua kou na ainga. Ia mese de ekaresia. Manu. My witness of Supol. When my dad became the Taeleifi. Fia, Osanga, and you gotta excuse me. You wait this long, you try to memorize your verse. But I've seen them come to Saika, and I've seen them kaukua. E ria kaukua. E kula ia la kou. E sosoani da inga. A o sa o ke mori mau o le kaukua me ki ngā. I kongono a whai pese. Sa wani mai.
I mea le ngu, sa wari aku, aku la aku. O te mi whai pinko e karisia. E ula ule ako la tina. Ma sa wari manga pepa. O vai poi ia kareise. Ai a whangase. Fia. Si pot. O mai a whai laka mangi. So I remember those days because they bring to memory of families that stay together and take care of their elders. E manguia lava lako. So se mea whairainga e manguia. That's why when I saw how we treated our elders, it brought a lot of clarity. I le mea wha Samoa, e kausi ainga, e kausi mākua. So o rupe rai o whare, lo tato fui whakasi. Le ala o manguia ia, le asa salamakua o whakasi. I believe that God has a plan for everybody. I believe He has a plan for Sapporo, and He continued to. And also Louisa, Doug, and Terry, who's gone. I also believe that those who are in contact with them, the grandchildren, have the same thing. They're blessed. And don't ever stop thinking that if you are forgotten by God, He's always alive. And He always will be with you no matter what. Lela o kulai, wa o de kaule sa uruma. Ke ngofu ai ko mo kapoi. A kaluai dua meia nga. Ma lo mai fainga mai ai. E dua up o le lofa. O fa maung. Ai a lofa ke fa maung. So o ke kulai a ko ke moni mau na. I sai ka ke moni mau. I asmaunga. Ke moni mau fo I kongo I siona. Mango pa ia. Ya, ona o se tala apia nga Louisa, Terry, who's gone, Doug and his wife, and your grandchildren. God bless you. Thank you for coming home. Ya, Taeleifi. Ia il sua faman malo le tuto taspa ia o te whatalofa tua il pa ia mal mamalu au fia mai. Talofa, talofa, talofa lava. In the name of our triune God, I welcome everybody who's here to celebrate our auntie's homegoing. And in Samoa, talofa means we love. Our love, we continue to love. E lua lava vaenga lo mo mau o mo mua e fia ave le whaatai le tua ono le soifua o le tina ia sipulu o le mo mua ono o whapea tuai o le totele o lo itono le malmalu nei e tupunga mai le whaiwhiau ia tāwita Galea'I o whitiuta Galea'I senga whitiuta Masa ili whai vai Taeleifi o leone. O le whaiwhiau le nei e toa lima le lato whanau. O le au te talsanga tuai as we honor mom, grandma, great-grandma going home. O te talsanga tuai e tupunga mai a tāwita Galea'I. Tasi lava le asino le whaiwhiau le o Louisa. All those of you who are descendants of Louisa, I ask you and your spouses and children, can you please stand up to honor Auntie and Grandma? O te whesili atu foi malwhalo alo lava, I alo e tupunga mai tamai tofa. O le na whaea I na suafa, soto, tulai mai. O le si tuangane, e tupunga mai a Solomona le whaiwhiau. O lesi e tupunga mai e lau sa Taeleifi leone. Ia malitama sa Galea'I a pelu e tupunga mai e lau Galea'I leone.
In honor Antisipolo, whafoil whaftai le atua, o tarsanga atua i se tatau pese masani a sui, le atua o whawhetai, le atua o whawhetai, ua malie matau AUVA'A, tasilava oe, tatua lo whaanga lea fo Antisipolo. Le atua wa whawhetai, le atua wa whawhetai, wa mali matai, wa tasilava o, wa tasilava o, ilo nei moe le atua wa whawhetai, le atua wa whawhetai, wa mali mata e vai, wa tasilava o, ilo nei moe. Whaftai o le pauia o mamalosi. Alala mai lalo, please be seated. Oa au le tama pulotu Galea'I Schmidt, o le tausonga mua o Antisipolo. O te fia whaasoa se whiau mulmuli lava Antisipolo na tuu ia e mātou nei na tupunga mai a tāwitama sa ili. I le whātau sanga talua i le mātou mawhitanga i aso maaunga. O le moto lava toi ina whaiwhiau ni o tāwitama lon whaltua sa ili. Pasi mai le la whanau o mai a mātou. Ia o tau whialo whani, mai ia o tau whialo lo whai. O le whiau mulmuli ana na mai Antisipolo ia i mātou le whātau sanga taluai. Ma le tai mulmuli fo ina na sau fia atua i mātou whatasinga. I o ia so maunga. Whamanatu mai ai mātou nei, ia mātou whialo whani. Ma ia mātou whialo lo whai. O le lau a alu Antisipolo al whiau nā mo i tātou le ainga. I tono le upua lo whialofa i le amai a great-grandpa. O lo i le upua lofa, pe i ona ufa tā lofa atua i tā lofa. A e tū i te tono le whialofani, o lo i le whialo. Whialo lo na winga i whaasangai. O na winga ia whaasanga i le alofa. Ai awane i fuli tua ai. Se aula na mo mātou nei e tatoi wa alu le toi utai al nei ainga. A watu o mai le mātou tupulanga. O le whiaula i alo i e tupunga mai atawitanga le aimsaili. E mawhai e o na tātou whaaua wina. Le whiauna mai o tātou great-grandparents. Ia tātou whialo whani, ma ia tātou whialo lo whai. Pe ua tātou whefuli tuai, ia manuia le tātou moli maulia. Soifua Antisipolo, ma lau whiau mulmuli lava. I lo u tupu a e na ua fo i mai mātua le ngaluia. O te whamtalaina soifuanga Antisipolo, na ola si upolu i le tawhatolu i tutono. O le ai o leone, o le lalawhanga o leone, le a leo winga o la o tala. Sa maua alo na whaatua i le atua tol taspa ia. A olo na ola i tutono le lalawhanga. E whea loa e si upolu i tutono siona, o pouono, ma o yaso maunga. So se whalawelave lava, i le tūtala lai o pouona, ina no fo mai asuli ta maitai nei first cousins le iei mapolo. I o yaso maunga, i le tala le pito mai nei, e lainga ai foi, tina mātutua i o le ainga, talo whai. Ua awanoa,
le tu o le tala ia so maunga. Tu pito I utu o le tala ia so maunga, pou ono. I na watu ua malo, e le toe I uta ia matua o le nei ainga. Ai amu ia o tō alo I e tupunga mai a Louise. Ua whātu e ansi upolu, le matati ia ono le mea lofa le ola le atua. Tangata pito matua lava le tupunga mai a tāwitanga le ai masa ili o le iwa sfulu walu tausanga. So o ilia ma enti fia le o walu sfulu iwa tausanga. So e ui lava ina o my first cousins o matou matua. A lo so I fua pea ia o matou aunties in love, auntie fia, auntie taute. Ia male matou auntie la I titile o mua e matutua I le tele o matou. Ia o latou lana le whaua o le matou a inga. A manuia sauninga lau susunga whawhianga inga. Malwhalitua. Ia mawelo tele o tōl whanau. Mawelo tōl la inga, whaftaile ka le siai. Siona nei, mo lo o tō alo whawhaali. Se tasi o tina sa tā ua fwoi o lo tō tina. Whaftai lava. Talofa, everyone. For some of you who don't know me, my name is Lottie Halleck Lyons. I am the second eldest of Dorothy and Otto Halleck's children. There are 6 of us in our family. William is the eldest, myself, Vincent, Ernest, Dave, as some of you know him as AUVA'A, and Kathy. Today I'd like to share some of my memories of Auntie Sipolu. I just can't say enough about our love for her. So as I prepared my remarks, my brother William also shared some of his memories about Auntie Polu. In 1955, Auntie Polu, accompanied by her daughters, Louisa and Terry Smith, came to Pago Pago to visit her beloved mother, Louisa, and her family in Leone. During her visit, my dad and mom, Otto and Dorothy, asked Auntie Polu if she would be willing to take William and I back to Seattle, Washington, to live with her and her family so we could receive a better education in the United States. Education was very important to my parents, and they felt at the time that we could benefit from this experience. So it was in November 1955 that William and I were both on Pan American Airlines flight from American Samoa to Seattle, Washington, with Auntie Polu, Louisa, and Terry. I was 8 years old, and William was 12. A couple of years later, our brother Vince also came to live with us in Seattle for the same reason of gaining an education. We lived with Auntie Polu, her husband, Frank Smith, and daughters, Louisa and Terry. Doug, Kimmy, and Isi joined the family a few years later. William and I attended elementary and junior high school in Seattle. We both enjoyed our time at school. We learned, studied, and embraced the American cultural way of life with enthusiasm. What we really enjoyed was, in those days, during lunchtime, kids got to dance in the cafeteria. So William and I always were partners. There was no sidelines for us. But we enjoyed our time, and to this day, I have such fond memories of Seattle and our time with Auntie Polu and her family. Our memories are forever embedded in our hearts for Auntie Polu.
We learned a lot from both her and our Uncle Frank, who we loved dearly as well. Besides going to school and receiving a solid educational foundation, we also did many fun activities as a family. One of them I remember is going to Mount Rainier, and we just loved it up there. But Uncle Frank made sure that us kids got to go up there and play in the snow. In her youth, Auntie Polu was a graceful and beautiful dancer. It was in Seattle that I was introduced to dance the hula, thanks to Auntie Polu and her Palangi friend, Andra. She would take William and I to Polynesian dance classes every week. Although William tried doing the knife dance, it really wasn't for him. He didn't really enjoy it. I, on the other hand, loved the hula. It just absorbed me, and I just loved the music. And also dancing with Auntie. I was also introduced to other Polynesian dances. It was in 1956-57 that Elvis Presley became very popular. William was really into Elvis and knew some of his songs by heart and some of his actions. I mean, he really got into it. He even designed and made his own Elvis guitar in order to imitate and perform. Auntie Polu would always ask him to perform his Elvis impersonation whenever we had company over the house for a visit. When our parents and our brother Vince came to live with us, when our parents sent our brother Vince to live with us in Seattle, we were very grateful and happy to have him there with us. He attended elementary school and helped William and I do our chores around the house. Vince and William also delivered the daily Seattle newspaper in the mornings around the neighborhood before school. They also helped with other chores at our local drive-in theater that our Uncle Frank managed. I'll never forget the time when Mom and Auntie Taeleifi paid us a visit in Seattle. I think they were both culture shocked. Mom couldn't get used to us hopping our bikes and riding around the neighborhood with our friends. She couldn't understand, that fun we had. And she thought it a bit dangerous, riding bikes. And we just kind of laughed when she said that. But it wasn't long before the three of us came back to Pango. And I think we were too Americanized for Mom's nerves. So in closing, William, Vince, and I will always be grateful and indebted to Auntie Polu, Uncle Frank, and her family for taking such good care of us during the time in Seattle. We'll always remember and appreciate all that we experienced there. Auntie had a kindness about her and a gentleness that the three of us felt. It wasn't easy for her to take the three of us to Seattle with her and care for us there while we attended school. So we tried our best to help around the house, around whatever chores there were, to help out. Auntie Polu, we thank and love you very much from the bottom of our hearts, and will be forever grateful to you for your dedicated love, generosity, and support while we lived in Seattle. We will miss you. Love to you as well, Auntie's children, Louisa, Doug, Isi, and Kimi. With all our love, the Halleck Lyons family. Manuelo Malanga Auntie, Tofa Soifua. At this time, Kathy, Krista, and I would like to share 3 of Auntie Polu's
favorite hulas. Krista will dance first, my yellow ginger lei, followed by Kathy, lovely hula hands, and then me, my little brown gal. We hope you enjoy these numbers. Fafitai. Through that island wonderland, she's broken all the
Aloha, everyone. My name is Kathy Halleck Paala, and dance was Auntie Supolu's part of her life. And I'd like to dedicate one more number to her, and just to let her know how much I love her. And we've done lovely hula hands when I visited. We would both sing, and she would dance on her bed, and I sit on the chair and dance along with her. So I just wanted to dedicate one more number to her. I hope you enjoy.
E ape atu me patipati mole. Hula matango fia le tina ia Kathy. Ia a mana o mia se au siva ia longo main matou a inga. Ne I tau whaasinia se I talatu pe alo wia ngafa. In matou a inga sa Taeleifi, e lua labal au so e whaia la inga. O le tina ia sa ili, ia ma le tina ia sa polu. O anti polu, ma le vaenga o maia, e o maia sa ili. O au, ma le au si au mau, ma ato te o mai le ainga o si polu, ma le tina le o si polu. E to I titi lava I mātou, I tono whatsa, aina o mātou, ma Jason, ma Jackie, ia sui o le ainga si polu. Tolu lava vaenga tā ua o te fia mun mau mai tina. 3 things. Her garden, her Nissan Altima, and her fierce soprano. O tongala au Antipolo. When we would visit her, I would spend hours in the garden. She had all these exotic flowers, and she knew where she got them, mostly from Hilo. She knew where she got them, and she would always try to tell us how to plant. O le matango fia tongala au lomatua. E moai soa te tuenga fungala au po la au foi. My favorite from her garden was always the Hawaiian pakalana, which still grows in my garden. Her Nissan Altima, o ta'avalelea Antipolo suikia. Antipolo had no sense of speed. Lakwa Antipolo e lakwa masau kwa ta'avale. Auntie loved to play bingo. She would stop by our house, tell me, Lai, or even my mom, Leo sau biki tato bingo. We would go to bingo. We were always very frightened at night because she was getting up there in age. This was a very fond memory of Antipolo. And then her soprano. I don't know who told Antipolo that she had the highest soprano in our choir. But every time we had choir practice, afay ni mato ang apese. Eo umay nung faapel mato I mato soprano. Au Antipolo sa amay lisi tu ole lalolangi. But she was so proud of her soprano. She told everybody that she was the best in Siona. And she took that with her. We will always miss you, Antipolo. As she grew up there, as she got older in age, some of her pride was her hair. Still, this is all my hair. It's pitch black. My teeth, these are all mine. She was always happy. And this was one of her most famous ones that she would always tell us when she was old. Levi, Ema losi lava loto ai wapa, you finish it for me. Antipolo, we love you. Send my love to my mom. I'm sorry I didn't visit you often, but you always reminded me of her. Munrielo malanga alofatu soifua. Mole feita wina o le tuspaia.
o le faitauina o le tuspai. Tusi filifilia mai le whengainga tuai. Fata oto leona mta upo e tolu sifurmatas. Faitauina le fai upo e lua sifurmani. Se fa pau mai le tolu sifurmatas. Fa fonga maia ia fionga le tu. E tō tele fa fine a mio le lei lanto. A o oe, o fa silsilina oe i lanto u. O le matanga o fie o le pepelo lea. O le mea fata AUVA'A le lale lei. A o le fa fine ua matau i leri. E vi ia lava oia. A vatu ia i ante ia fua o na lima. O ana ngā luenga fo. E vi ia i o ia i le whaituto. Tosi mai le whengainga whau. Lua Timoteo, o lona mata upo e wha. Whaitawina le whai upo e 5, se whapau mai whai upo e vai. A o oe, ia e whautauta i mea umalapa. Ia e on sai i mea tingai. Ia e whai are ngā ruenga a le whola le tarani. Ia e matua whai uina o whai. Wa o au, o whamaringina nei lo toto. Wa lata o na pō te harua. Wa tau le tau le lei. Wa i uia te au le tau sinio. Wa ta ofi le whatuatu. O le nei, wa te wina mo au le pale o le amiotonu. E fo ina mai i ante au, i lea lava aso e lea li i whamasino a miuto. E le ngata fo i ante au. Au i lato umalamu, o e fia i lona whaari mai. Ia whamanuia le tua. I lau tau whaafonga ma lau tau whaalongolongo i le whaitauina o na fionga pai. Ia tau maupea i ate ia lona lava vi nei maso u. Whavavau. Amen. Se o tātou wifo ma te tālo i le tua. Ua tala leo ma lia mo ri mau o mātou tina le atua. O le tina lama sa tau te tā atu lona soifua i la uwhio. Ai ale loto i whale o le ainga. Mātou whalongolongo i le tele o ana tā leni. Whalinga i o lo walofa i a te ia. Le wala ile nganga le whaafatai a wa tau au ngā ina na soifua o lo mātou tina. A o mātou iai le neila ro langi. Whaafatai ana tā leni. Whaafatai lo na tamau a inga. Whaale tino ma le whaale nganga. Sa tufa mai le whanau. Sa whaifoi ma wainga o mātou mata. Mātou te muli ai. Wa o ia lava o le tina wa umona e tapena ina mai saunia. Mo le mafutanga malawa fio e whaavavau. Whaafutai lo mātou tamā. Le nei tele o tausanga na soifua hai o ia. Iwa sifuru tausanga. Whaalinga leo lo walofa. Sa piyama pēlo na loto ma le whātua tua ia te oe. Tutupu mai ai whanau. Tutupu mai ai ainga. A le mātou fui lea mori mau. Tina lava i nā loto māua lalo. Tina e alofa. Tau sa fia o na wing. O me alofa ia. Na whasu solo aina soi fuon tina. Au mātou ngānu lue tonu le nei kālesia. Mātou whaafutai. Sa mātou tu watu lava i la wa fio. Wha moe moe ma tau rumanga. A wao na toi sauninga ma le mātou wha mamai atu. Le ewa mātou wha tau nuina le tua. Ia fo i lava ia te oele vi inga. Le wha manu ma le whaafutai. Whaafutai lona soifua ngā lua i tono le kālesia. Mese fo i tono leo whai pese. O lona leo sa whai matau langa e ofo ina mo lawa fio. O lona soifua. O lana lea mori mauola. I tu tono le kālesia i siona. Ia vi ia oe whaavavau. Ma ia tu mau lava i lawa fio lo lava vi inga. E whaavavau lau. A ua mātou te tālo le tua. So solo mai alo malama lama. E ave sei nai pong sao whanau noanga. Whia ngai ma le whanau ma inga mai mātou. Mātou te tali tonua.
e te le tu lafo ina lava lo mātou. Mātou te tālo le tua. Fe so ni mai tu aso. E o mai ai whanau noanga. O mai lo wanofa e tautou lua ina I mātou. E mau ai lo mātou malosi. Fe so ani whamnuia I whanau. E lātou la ngona fo I tāua o awa o ngā tāua. Sa awa o ina I lo lātou tina, malo mātou tina. Au mātou miri tino whātasi ngālo, ai ale kālesia. Lona soifua sa ofo ina le kālesia. Ia whamanuia le tua I mea umalawa. O ana tāleni, sa mai le kālesia, ma whailoa mai ai mātou. Mātou te sāwa vali ai. Mātou te tālo le tua. O asa se ma whale tono o le mātou tina. Mātou o atu lava ma le loto whamaunan. I e whamangalo I atei. Whamangalo le whanau mai mātou uma o ainga. O a whoini o mātou whale tonu le vāma o mātou tina. O lo toto lava, o le toto I ma ngalo I nai mātou. O mātou tu I nā atu. Ma le loto whātou tua lo mātou tina e fo I atu I atu e. A wā o oe, o lo iai le maota wa uma ona e te pena ina, mo o te ngata whātou tua. Whesoa ni mai. A mātou whalongo se upu, wha mawhana whanaina ai mātou. Te tala la mātou whalongo, ai la ngona fo I o mātou loto. Po le alo whina, mo I mātou. Mātou te talo, soa ni mai toi taimi o lo mātou tina. Ia whai mawi inga e whaavavau o lau whio, so se mea mātou te whai. Ono Yesu le lia lofa, wa laila mātou te talo. Ameni. Mai al pese, tula yatu leo sunga I le awao, mo se upfa mawhana whana mo I tātou I le nei tai au.
E mua lava ona. O folo fa atu ma fa talo fa atu. I le suafa manu malo lo tātou ali o Yesu Kiriso. Le suafa ma malu ma le suafa pa ia o lo tātou ali. I le nei tae au. Malo a fua I lau maua. I le anga le lei ma le alofa. Fa soa mai o lo tātou ali I le nei tae au. Ao le launga le suafa le tamā. Le alo ma le anganga pai. Amen. Baua le matua I le tusi mai le fanta oto na faita wina. Fanta oto e tolu sifuru manatasi a lona fai upu e tolu sifuru. E whapea. O le matango o fie o le pepelo lea. O le mea fanta AUVA'A le la le lei. A o le fafine ua matau I le ali. E vi ia lava o ia. A o le fafine matau I le ali. E vi ia lava o ia. O le manatu au tu. Wha malosi oli I le ali. Wha malosi ma oli I le ali. O le aso le nei ua whaia e le ali I tātou te oli. Ma fia iai. Ua ia le tu la fo ina I tātou o loo whea ngai ma whanua noanga. A waua ma ea o na ia whailo ina mai. Na te soloia e sealo I mata uma. Ma au maia le manuia mo I tātou. Ua tātou poto mai le nei aso. E wha mamalu. Ma wha aloalongia se tina I longa. O se mori mau mo lona soifua. Tau au ngaina. Le tina pele yasi upolu Smith. O le ausia ina e si upolu o le iwa se fulu valu o tausang. O se whamanu yanga e mai le tua. Toi titi lava a toa lona senturi. Toi lua tausanga. Le tina wa yai. Ona tala tuu I te tonu. O lona ainga. O le nuu. Male e ka le sia e pele lona lotu. O le tina sa avea maola I te tonu o ainga. O le tala tuu I se tina wa whamawina ma o tātou silafia. A o le tala tuu o le ulua I tina wa whamawina I le whea ngainga tuai. Whai mai ele I ato toa le fuafuanga a le atua. A wai ele se tina. Wa umau na whai atamu. O na ia sila atu lea. E mana o mia se fsosani. E mana o mia lava se tina. I oe tina. O lou falangina o oe o leola. O oe o leola. O se whamanu yanga e mai le tua. E whapena uma o tautina. E iailo o tau na whatausi e tau ave pea. Ai e manatua. E toa tele e mori mawina o ngā ruenga tina. Pe whape I. Au ngā ruenga o loo whai te tonu o loo ainga. O loo nuu malau e kalesi.
te leo nisi o tina e whaavivi. Se o le lei o le tina lea. Se o le au le lei o si tina lea. E mata ata, e tau safia. Ioe, o nā tura nā whare tangata i le ola nei. E mai tau wina ai o se tina. O wa inga nāe, o masani ai lo tātou soifuanga nei. Ai whai mai le whatoto. O le matango fie, o le pepelo lea. O le matango fie, e ngata. Ma e mau atu. E mau atu le matango fie. Lea ua whai mai ai le matua, e whatau waa le la le lei. E whatau waa le la le lei. A o le tina e matau i leli. E vi ia lava o ia. Whape i la le tina e matau i leli. E whape i se tina e matau i leli. O le tina le nā e alofa ma whatua tua i le tua. O le tina e wha moe moe ma wha lango lango i polo inga a le atua. O le tina e au a ma, au a ila na whanau, ma wha i loa na whanau i leli. O le tina e tausi ma wha mau popo luna a inga. O se tina e tatalo ma turi vai i le atua. Ina ia manuia lona ainga, o lona nuu malana e kāresia. O le tina e loto lotoi, le tala le leia, Yesu Keriso. O le tala tuu le nā, o le tina e matau i leli. Mao si upot. O le maaturi manu le nā o le talatu. Whawhewhea lao no tātou. Whamamaluina le nei talatu. I oe le whanau pele. Ia o tau whaia e pei o na whaia le o tau tina. Ia o tau whauau le ngā whatausi o le o tau tina. O si upolu. Saia te ia ni a au a whaamanu ia ina. Tele me alofa, tele tā lenia le tua saia te ia. E pei o na tātou mori mauina. I mori mau o le nei taia. A o le sili o nā meu. Sa ola matau lo tātou tina i leri. A o le fisili la. O le ala se mea. Na whamanuia ai si upolu. Tā te fia mau. O le afo i sana mawaenga. Ao se na whatausi tātou te whaawawina. E leto e tau whailoina le tina. Iona winga mānanga. E leto e tau whailoina fo isi upolu. Ilona la le lei, ma lona au le lei. O tātou iloina. Ai whai mai sa lei manatua
Si upolu I lona la le lei ma lona au le lei. A sa ia whaasiri ina. Le wha mua o lona ali. Alea. O wha alia I nei vai tau ma le nei tau sanga. Tau sanga e tele, o wha popo e le atua lona soifu. Sa wha maoni si upolu ma lo tātou tina I le ali. A ole mawaenga, ale apostolo Paulo, I lona tali I whale nganga, Timoteo. Ina waia, I loa ina, wa lata taimi e oti ai. Na ia tūsi ai, na tūsi, wha malosi, ma wha alotu tele ia Timoteo. A o oe, ia e wha utautai me umalau. Ia e on sa I me ti ngai. Ia e whaia ngā luenga a le fola le tala le li. Ia e matua whai wina o whaiva. Whaiva lo filima ia o le tātou tina leo o whai wina. E pei o na au mai ele. Tusi o Timoteo. Ma natu fo'i e le mawhaia I tātou. O na tātou ausia, tausanga ma whamunianga I le tātou tinao o ausia. Pe a whai tātou te le whamaoni I le eri. Na whapea upo Paulo. Wo o tau le tau le lei. Wai uia te au le tau siniong. Wo o ta ofi le upo le whatua tua. Le upo le nā. Le upo le nā na o mau e si upo lo tātou tina. Sa ia ola ai ma mafuta ai I le atua. A lea ua whai wina lana au nanga I leli. Whai mai leli. Le au na le le ie. Ma le wha maun. Ulu whale maia. Ulu whale maia I le fia o lowari. Amu ia si upolu. Amu ia si upolu. Tātou te le masarasalo. I le mea wanu ia si upolu. Wai a ao lo le ali I whaola. Wai a ao le atua. Lale ua whai maangelu. Ai sea. Na ia matau I le ali. Na ia matau I le ali. I oe le tātou whapotpotonga. Pa ia I a inga o le whanau. Mai tātou uma. E le ai lava. Se mea tātou te mauai. Wa nā o le ali. E tātou te mauai le whaamurianga lea o le ola e whaavavau. Le tātou te pisa ai le nei lalolangi. Ma vi ma pepese ma aleluia I le ali. Ai a whaie. Tātou te le tū mau ma le whātua tua. Tātou te le mau a le pale le nā. Le pale nā o le amio tonu. Le ua whaapale ina ilo tātou tina. Mai awatu ia te ia fua o na lima. O ana ngā luenga fo. E vi ia ai oia. O Yesu Keriso lava lea. Na maliu ma toe tū manu malo. Ina ia ola oe. Ola. Ina ia o tā maua le ola e whaapapa. Ia manuia tele lau malanga le tina pele si uporo. A o le whawhine matau I leri. E vi ia lava oia. Ono Yesu. Amen.
Ua whaafafonga le pa ia o le tātou sauninga i se upu whalai au. Au se upu whamawhanawhana mo i tātou. Pei o na tō matau ina ai, sunga i lea wao, e ale nei sauninga. O le whawhine matau i lea tu. O le tangata i loa o na soifua i so se teimi o le ola. E loa o na ola i teimi e solo le lei ai le soifua ma le ola. E loa foi o na ola i teimi e whale tonu ai le soifua ma le ola. Ai sea. A wae matau i le atua. E whātua tua i le atua, matua ina atu lo na ola a toa i le atua, e tau taifo lau le atua, i so se tiute ma so se whai. A le ai se atua, ai se tina e matau i le atua. O le atua lava leo le ola. E to tono a inga o nuu mai kalesia. Fai mai lo leo Paulo ia Timoteo. On sa fa malosi. O leo langalina e ola ai le tina e matau i le atua. O le alofa fa malosi. Ma le ola fa tuatua. A o le atua. O ia ono tātou tina. E tātou te toa iai i tu aso whainga tā o leo langa. Ma i tu aso e le taunga mali ai di soifua. Whanau ma le paia o le kalesia. O lea walu tātou tina. A o lana mea lofa mo i tātou. Ia tātou mata tau i le tua. Malo lofa i le tua. O le ona le malosi o malau. O le pese o sao nia e leo fai pese.
tūlai lava lava tele man whaaralo i te tauai. Me sili leo mai atu le tūlai tasi o tātou sauninga. Ia ia lava le tua. Na whau o tau whaafonga. Ia I molimau o le whanau. Ia mesi nisi na tupu mai a Louise malatu uma. Ia le soifua ta waonga ina o le tātou tina. Whaftai atu I lau sunga le awao. E foi lau sunga le whaiwhiau. E ngai taulangi tu tele whaiwai mta matua tu Simon tātou sauninga whale ainga. Ia leo ei umal manuia. Iwa se furuvalu tau sanga. Wat tau fu ila na umbi le tātou sauninga. She lived a long, good life. Only because she knew goodness and mercy was following her all throughout her life. Be on moni ma wait whanau. And she's smiling her way because she knows she's going to dwell in the house of our Lord. Yeah, mai pati mole. So pua matu mo pie. Patuloa tuai lau sunga te tai, sunga le awao, pa ia o le tātou maftanga. Patuloa tuai pa ia maulunga le tātou nu. Wa leo reo langia le malai la loifi, ma le wharisau, ma le whale mawainga. Ia ono le wala au pa ia le atua le tātou tina matua. Rome whaatalo whaatu le tātou nu. Fiola o fionga le malu le whale, ma le whatua. Nis foi o te maa le tātou nu, nes mai le fionga le maava. Ia ma le whatua. Ia mesi le lolo le tātou nu o mwhai. Tātou Rome whaatalo whaatu foi o mai masani. Ia mesi ni o mātou paoro tupu mātou te maluai. Ia mesi foi e o mwhai o nā whaatasi mai. On behalf of the children of Louise and the family, the Taeleifi family, and our extended families, I just want to relay thank you very much, a note of appreciation for all you non-speaking Samoan friends of Siupolu, friends of the families of Siupolu, for joining us here today as we celebrate her life, her long life, a blessed life. After yatu, la mai al tatu talo fa'eu. Ia ona sol muli atu la lea pa ia lo whenga luenga, e lau fionga le maava ma le tātou nu, ia ma wo mai maasani tātou umalawa, o saunia stau mawhitanga ma. If we end this family service, please join us in the front of the church or in the guest house, ia for a snack. And maia, ia lea la atu atu I tua le teimi o le tātou lotu, no leo mai tau atu. Ia leo le atas fulua, afaros fulua tal tātou longo, ia wata le tasi, ia amata loa le tātou sauninga whai. Ia I lea watele ma le whaaloalo te tawai, ia vi ia lava le tua whaftai. O le te talo whaamanuia. Tau mau mai o mātou lunga o manei, lunga o lau whanau whatua tua uma le lalang. Si le mua oe le tua le tama, le alofa sai di mai o Yesu Keriso lo mātou wali mo lo mātou whaoro. I le male mawhitanga le motusia malawa whio ngang paia. Nei se yo I le whawawau lava. Amen. Whanau o ainga wō mai masani tātou tina. Poi lava e fia pa mawai, ia o le avanoa le nei.
Whamawai e mai au te utusi. So personal. Yes. The matchmaker. And your cake. And always order your cake for your birthday.
actually nice. It was actually nice.
Hallelujah, oh, dear, my love.
sili oina Fatali me Yesu Mana auangelu Ileo seu fili-filinga Wana oila bailoa Ia manuila umalanga Dena foa sili oina Atumawa okilepo Awanito iseua Iola ufanua failangi Tulingasia Lelupesa ololo lima Talalela letu malo uaina Leta maya etalia mai La upele lo malo ebivia Fata sima angelo lo vinga Fata sima angelo lo vinga Talofa la ulupe Safalele mole tua Le asoa Mutusia Ona wa ole toma waina Otalofa La ulupe Safalele mole tua Le asoa Mutusia Ona wa ole toma waina It's fangalo, it's fangalo, it's fangalo Engalo, ote umapea Asawina halu Yamanuila umalanga Nenafua masili oina Fatali na Yesu Mana auangelu Ileo seu fili-filinga Wana oila bailoa Ia manuila umalanga Dena foa masili oina Tina ea O elangona mai ita Tafia fo'i Atui le ainga Ta le lava Le whaingata Wa o se sala o se pangota Le fia vai Atui o fallinga Tele mea manei o le o langa nei Le ai lava o se lele O fia nga winga e se malasi Ai lesu ya ai se tali Tina ea O elangona mai ita Tafia fo'i Atui le ainga Anga fou I leva ai O fa'ato sina mai Taeleifi fia fo'i atu
uswale le pese fa afetai. Ya masuyo mato Lau fanau Fafitai Wamatutua Wamalolosi Ufia fia Wamaluia Fafitai Fafitai Elulu mauloi mata Te sele sele na le fio fia Fafitai Fafitai Oletina Amile lei Esili lo ne tawi benina Ibenina Le mapulo fotua ia sofa itele Fitaile atono setira e peyo oe O oe famanu yama iyo matulutoe Ele ba ufua ulu matale ele ele O me etelulu ina ditoe sele sele Lufa ama orile watu tomai Matulo a yesu ole tata ile Ole tina Amile lei Esili lo ne tawi benina Ibenina Oletina Amile lei Esili lo ne tawi benina Ibenina Oletina It's your boy from the S to the A, honest Lil, and I'm J, keep it standing. Oh, nah, nah, nah. What you ain't no gonna show you just how much I really care. Oh, nah, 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 nah. Loutina, yeah. Momoli aku le whawhekai mo lau alofa whaavalea E mo I kele o kai mi e pe au kele kea Au kea vea whakuanga maa ui so se mea au kea luai Makaluai oe Wa owi lole winga ole upu wha moi moi I lea tua Kusa pe makiwa pe mau oa lea li ima lea Inga konga wha moa Nga sono moia au Le whaki ngā olo unu Testing your patience daily Wa umakala ma upu Ai ui lea po lea le mako wha alonga ka You made sure we had lunch And our uniform was for ma And it was always just us Nga o oi mau wha ngau That was always hard at work Trying to put food on the lau lau But you never buckled Kept pushing forward Weight of the world Rest on your shoulders Yeah, I never saw you falter And I could never understand the struggles you went through Whatever I gained in this life Mama, I owe it all to you Isi kai me whalongo aku Wa e kangi makakalo Me umalawa nā tina E lema whaina ngā Tina, e whaina tā Nā tua oe e tazu Ai no whoita E whaina tā Lea no wha
Mama, I owe you my life, owe you my heart. You always keep me warm and safe from harm. And the love that you've given me throughout these, I can't replace, no. Mama, you always love me even when I fall. You pick me up, help me weather the storm. It would take a lifetime and more to ever repay you. I can never repay you for the love that you've given me daily. Wouldn't be the man I am without you. Because when push came to shove, told me to never give up, and I'll never give up. I got a family, I'm a got a baby girl who looks up to her. Yeah. And this one goes out to all of my mamas. If I not time now to it says I know for eternal. If I not time. Showed up as a big surprise, and you must have been going through some hard times. Know you were taken to the doctors to get rid of me, but never did, and that's one of many reasons I owe you my life till infinity. You held me from my first breath, I'll be here till the last. Soldier through many sad times, I'll always make you laugh. Promise to be your sunshine when days are feeling dark, even when we are apart. Yeah, you know that. This is for the woman that raised me and made me into the man that I've become today. See, she gave me what she never had, even though it may seem so crazy how time flies. I'll always be your baby. I'll always be in debt for the amount of times you saved me and put me back in line whenever I was misbehaving. Always give us your time, even when you have no days free. See, my mama keep it real, never faking no fugazi. My first friend and number one supporter, confidant, my first teacher taught me what's important. Like when situations get tough, I will always be enough. All of your lessons and your love I'll pass down to my daughter. Teach your blood is thicker than water, but above all is loyalty, respect and honesty, the values planted in my soil. See, help me be the man I am today. You mean much more to me than you know. Wherever you go, forever wear the crown, your heart is royalty, queen. If I not time now to it says I know for eternal. If I not time, never find. Ooh, Tina. If I not time now to it says I know for eternal. If I not time, never find. He mata e tali ale ali, he samanu aona oitato, he availo na pua puanga, au fetalai ua faile nei mo oe. He tali tonu Iona lima na tutui fao, mama na tualemea na mafuai, au aolea uafaile nei moe. Peile, pele ta
E tulai mai fai tete, tulai foi mai whānalo. I o le nei tai au le sauninga mamanu. Ai lei soko ia sa mātou whakatalanga le nei tai au mo mono mātou whātulou le mau te tāpua i o siona le mau mai paia. Whātulou foi le paia o le malai i Louise, mo le wharsau, mo le whale o māwaenga whamai o le malai e lua o na whafua. Lea foi o lo fio mai le fionga le malu le whale o le paia lava lea o le nuu ma le a fioanga. Fio ai le whātutasi o le motu. Suai le malu le whale, tawa matua, ma vai o toto. Inane foi le avenga lio ma le tutele le panga. Le a fio maava. Ia ola pui pui le fitalenga le matua ia salavea ma salavea. Pa ia ia te oe le ai talaluma o le ala taua mātou te whaatulou. Whaatulou foi le pa ia o ainga i ona i tū te tele ma i tū taulangi. Sai ma le whamoe moe ia o le toe sauninga o si o tātou tina. Ia il manatu o le nei tai au, whai ia le whātauwa'a e whai mawhonga tau mole mole o le suato o le sunga le whengainga taulangi. Ia whāwaonga ma le whalitua. Tainane le pa ia o le Galea'I i le laulau a whono ma ona tūlanga whalupe. E tau mawhai aisa mātou whamtalanga. Ia awa fo'i le mawhtanga fo'i ma le au auna tina le fo'i sa tau tua punou ma vaenga umo le nei e Galea'I. Ia leu vala au iai le tua le nei tai au. E leo le manatu, ia. O le atau mawhai mai se laula au. E moli moli ai alo whaanga o le Galea'I. Siona le maunga e paia le sunga le whawhengainga. Paia o le Galea'I. Ia whapea fo'i le mawhtanga tina. Ia e mese vaenga ese o le Galea'I e siona le maunga e paia. Leo le atau mawhai mai le laula au le nei tai au. Ia e moli moli ai alo whaanga. E le ngata i le Galea'I le sunga le whawhengainga. Ia e mese la uma o le Galea'I. Mawhtanga tina, au whaipese, au talavou, aonga sa. Ia e whapea le mawhtanga ata maa le nei e Galea'I. Lea o le atau mwhai mai le laula au. E ui na whailangi le wholaunga a se ua tusitino i matua e le ngata i le paia o ainga. Ia o le Galea'I, ai tainane le pa ia o le tātou whioanga nei. Ia o lo tu mau pea.
ana ngā luenga lelei. Sa tau tuai a inga, lana e kālesia. Ia e whapea si ona nuku e pele i lona loto. Leone. Tau whai mai. Maftanga tina. Esile nei, maftanga sa whapea ona tau tuai. Se o tātou tina matua. Ia si polo. O tau sanga e tele. Leo moli mai. O mai lau maftanga si polo. Moli mai o la tau lo whanga. E nei tae ao a wālo waso fifia. Se laura au whātauwaa na au i aile ia o le kālesia le sunga le whawhengainga i ai teinane le mamalu le mawhtanga o le kālesia siona le maua paia. Leo foi ua tala le ia leo le au afa ta oto e le sunga le whawhengainga ma le paia o le kālesia. Ia e moli ai le laula au paia. Tainane le paia o ainga, i ona i tū te tele, mō na i tū taulangu. Me alofa whātawaa fo i lewa saunia le paia o kālesia ma le mawhtanga, ia e mese whaenga umo le kālesia, ia e moli aile, laula au e lima se lau tala. A o mātou Tukua e fo i mātou tonu neisia mātou e kālesia siona le maunga e paia. Se tasi nei o tina mātou te maitawina pēr i le ngā luenga whale au whepese. Tina i ansi poru. O lātou monisi o tina mātutua o whai langi le wholaunga. Mālosi lava le ote ia mātou i aso au mātou o mai pese. E peitai ane, tina lava i ansi poru. Tofi ma lie lava. Pau lava lana whautuanga ia mātou ia tō on sa. E au ngāli o te a lo mātua. E au ngā mo o tōu ai hali tātou ngā luenga whale au whaipese. Le alaua iei foi se tō whala inga i le pa ia o le au whaipese i le sunga li taitai pese ma le mamalu le au whaipese siona. E wala au nei le patua i se o tātou tina i ansi uporu. O lo avea pea si upolu ma tō tino.
o le au whaipesi a siona. Temi muli lava sa mātou mai tauina ai le sauninga sa mātou. Peiroa i eima le tina i lana sauninga muli. Fia lava silo matua. A sau lava, e nofo lava i e luma i le nofo le i. Ia e whaafitai. Ia tonu lea lea sauia oi manue suia si polu tato o whaipesi. Mea lofa lea lau whaipesi e mo le tina lima se lau tala. Alwalu lea masa mātou whaamtalanga. Ia lau whaingaluenga i lau sunga le whiangainga ma lau whaingaluenga ia manu te leina whamoe moe o ai soifua ona Iesu. O le a tātou tāpua i atu I le tu. Ia whawhetaia le atua, ta māono tātou wali o Yesu Keriso, o le na whanau whauina I tātou o na rona alofa tele, ina ia iu I le whamoe moe uola, I le toi tū mai o Keriso Yesu na ie uoti, ia iu I le tofi e le pala, e le aisi e le anga o iai. Si o tātou tutalo mo le angang paia. Ma malu mai alo nganga pa ia le tua a mātou sauni e whamawai lo mātou tina. Mai lo nganga e tautau luaina lo mātou vai. Ma ave se ina whanoa noanga ia I mātou. A ia susulu mai de mānama lama o lauto e tu. E whai ma mānama lama o le ola. E whawawau. Whio mai a nganga pa ia. A whio mai ane. Ono Yesu wala ai le tatalo. Amene. La tātou pese, sa unia e leo whai pese.
O le avanoa le nei o le sauninga, tu ina tuai di sui o le whanau, ia mori toi mori mau, ia le avanoa foi mo le kalesia, tasi o le kalesia, ia ngori mawina le soifua o tātou tina, ia ona wha umalea i le mori mau le whaifiau, le avanoa le nei o le whanau. Tai au manuia, e mua lava, ona si i le veinga ma le tai i le atua, o ona lona alofa malonga, anga le lei, o ma whai ona tātou whaatasi e le nei aso. A wā le whamantuina, o le o langa soifua, o matutina si Upolu Smith. I'm Louisa, and I am the eldest of Sipolu's children. How did you know, Louisa? Anyways, and it is really my privilege to speak on behalf of my siblings, Terry, Doug, Kimmy, and Issy, about our mother. Sipolu was born November the 5th, 1927. She met my father, Frank Smith, who was stationed here during World War II. They were married in 1950 in Tacoma, Washington, and later bought a home in Seattle and started a family. We've returned back to Samoa in 1966. My mother was a very openly generous person. In Seattle, our home was constantly filled with Samoans, young Samoans stationed at Fort Lewis, Samoans recently arrived to the States, and also many family members. Growing up, when I was young in this house, it was like normal. There was always other people living in our home. And throughout her life, my mom was also, she was so generous that way. She was just opening up our house to people that needed help. And sometimes just visiting and getting started in the States. Throughout her life, Mom was a very passionate gardener. Sorry. From her rose garden in Seattle to the beautiful garden she cultivated returning home to Samoa. That same generosity in spirit she showed in opening her Seattle home to others was revealed in how she generously shared the beautiful flowers she cultivated here at home. Throughout her life, Mom's faith in God was quiet and steady. Hearing the heartfelt emotions and beautiful Samoan language in her prayers continues to inspire me. My mother was beautiful inside and out. The person that you all knew, the person everyone knew, is the same person we knew at home. Her grandchildren, great-grandchildren, and great-great-grandchildren brought her much joy. And she brought them joy. We often heard her say, "I just want everyone to be happy." There was another thing about my mom. You know, she had this kind of a pride, and it was kind of cute, and it wasn't like, you know, she was boasting. Whenever I see her, I said, "Hey, Isa, ele valia la ulu. E ato umapa maunifo." She always said that. In fact, I would tell her, "Mom, ele valia foi ka ikaulu. Hai aka." And if I came ya momuang pa maya siya, e atoang ti say, "Mom, say fat manga." She was right. She had all her teeth, and she was 98 years old. I believe Mom's dedication to God and family allowed our mother to grow old gracefully
and passed peacefully at home on April 30th at 98 years of age. Can you imagine? 98 years of love, kindness, of giving to the people around her. The example Mom left us, how she lived her life, is the best legacy she could have left me and my siblings. Although we are grateful that she has lived a long and healthy life, as we continue to process her absence and the emptiness that's left in our hearts, we believe that she is resting peacefully in the kingdom of God. Our memories of her bring us comfort. Mom, e matot te alofa tele mo oi, te tina pele, e manuelo mananga. Whawhetai, mo let me stop. Whawhetai, mo le whawhafonga mai, ia manuele aso. O te tūlai atu I lau awa ma lau whāloa tele, e tautala fo'i ma le whai tete, awa ua paiel mea nei. O te talitonu o tau paiam, tau sām, tau whaingata, o le ale e o rawa I eise whamtalanga. O le anunu atu ia I whaleu polu o tau whinga, o ara lama tau tā whaioi, tau si alo filima ia, o le whaawhai lele ina o pa ia ma malu ia. Ai au te tūla I atu whai au masui o le Galea'I I siona le maunga pa ia. Tau whai atu se mori mau. A wāfo I le tu ua le mālo. Pala au pa ia le atua. Si o tato tina amtua ia Siu Polu Smith. Ma leia lava ia mori mau o mawai atu sauninga whale ainga. O te tonu e ai lava se mea e lei o iaia mori mau uma. Ai o mori mau nei ma le aso nei o le te lei o siona o ngā. Te lei e le o ngā mo I tātou uma. A mata mai lava I ta maa tina. Au talavou, e o lava I whanau. Awa awa tato moli mawina soifua tau ao ngā ina o le tina. E iai foi la sia wau ia feso o ta inga ma le tina. Ia sola I le tuptupua e foi ma le soifua e o le tina. Matua I nei. I tato afi o anga I leone. O le tina nei wo whaamaoni ai. Le whaalanginga leo le tato nuu I leone. O le tina o le alofa. O te whaamaonia le nātu langa a wāsa o iai foi. I Seattle peina tā ua foi nisi o aingam ma whanau. Sa o mau atu foi sina vai temi pupu mato mafutai I Seattle. Ia leana whaalia le whanau, ma whanau a tuangane mauso. Le siva leo le hula. Ia o le lau matua e professional dancer. O le isi lea tangata, isi lea tina, po tēnei foi o nuu nei o leone. O te admire ina, ia la tau au ngā tupulanga. Ua laki fo ia uia o Galea'I. O soifua ia, o teine ia, I lako teenage. Se whaso solo lava ina o whaia lato a inga mwhai malanga atu I whafu. O le mamao nā
o le tautua a le nei tina tau ao ngā ina. O le aoonga o maua mai. Tina sa ola I nei e malanga atu I fafo o mautūlo na whāwai. She had a strong foundation. I le whiau ma ngā luenga le atua. Le ta ua fo nisi whanau sa whaonga I lātou I vai taimi o Panama. Ia leo te tala no atu I vai taimi o Amperosa ma le fulefu. O teine mātutua ia e mātou te look up I ai. I o mātou vai taimi. Ia onga al whaiwhiau. A onga Samoa. Ia me se fo sa ili atu tūranga o tarosanga. Sauninga. Lea e lea whainga e whaangaloinga nei tina. Whai malanga atu I whafo I tausanga e tele le tamao a inga. Toi te liu mai, o le mea lava e tasi, tau tua lava le whiau ma ngā luenga le atua. Ma le mea e silisili atu, e le I ngalo ia te ia le ngana. Lea whai e tō te wāi atu I whanau, whaftai whanau, ui lava tō wāi atu pēni pālangi papae mai, ia le wha Samoa e le ngalo. Whape nā fo I whafo, ao mato mafuta fo I whafo. O le ao ngāia, o le neiti nā, sa whai kalapu Samoa I whafo I whai tau nā, atonu mantua fo I nisi o whanau. Whai fo I siva, whai au e Galea'I, e loto lotoia I al neiti nā. O le si neiti nā e le whangaloina I e tea, e langa e te lelo nā o ngā, ia te au malo o langa, e o mai nei. A wai, te lea na wō, e ilo na wō lea, te ngā li lea, sila fia u mai tātou, ma whanau ia Theron ma Andra. O le namesake ngā o Andra lea, tātou mafuta nei. O lea ngā li e, taipei lava o tina ia si upolu, sosoani I tangata uma, sosoani I tangata Samoa. O le wō foi lea, tina ia si upolu ia Andra o Theron, ia na mawai la unga luenga o whainga luenga I whafo. E close ki tele maua male, tuangane leo si upolu ia malu, le tate mafuta I masiona fine. Ale whamaoninga nā o whoio mori mau uma, le aise mori mau e whale tonu. E mtua mo I whamaoni, le tautua matavela se tulou ale neiti nā. Lewa tausanga I whafo toi fo I mai a le mea tuai. Ia ole hao onga nā fo I mō tātou tina ma tātou uma. O atu loi whafo fo I mai, ia wa ngalo. O le iloa po ai lea. Le iloa fo I tangata nu. A mata mai on tumtumunga se yo o lava le siu se tulou. Ia whape nā fo ina fo I e Galea'I. Mo le mawina lava le loto toi mai o neiti ngā ia so umo au whai pese o mea uma e whai. E o fo I te unga al wharsā. E o fo mai lava lona ola e le tausinga al whiau ma ngā luenga le atua. Ia o le tamai mo le mauna e whaftai atu fo I wa maua si o avanua. Ia se I tau reminisce atu fo I nisi maftanga fo I sa iai maltina ia si upolu. E mautua lava le mato maftanga. Lea e whaftai atu ai fo I. Songa le tai fono ma laulau fono. Songa le whiangainga. Ia wa mai se avanoa se o tau mwhai atu ai sina mo le mau. A wā tautua a se o tātou tina ia si upolu. Ia tātou lo tele o lo soifua le ali. Lo ia whaoa o mai maa o mai ai tātou nofo sa auni I tūlanga whapenei. Whanau, ia o le anganga nā, matua lo whaanga nā mo o te uuma lava. Whamanuia tele le tua e whaftai atu I la tau singa. O leo o toe lua laman tau sanga a Torsen tui o tina. Whaftai tele. Whaftai tau loto toi mai, ia whaftai tau maua le anganga o le tina. O loto maulava e te ou le ana nuu, ia e meise le tau singa o le whiau ma ngā luenga le tua. Ia o le tano atu nā whaftai atu I ainga,
aftai tato maftanga nei tula le fiafi soifua ona Yesu. Ua oti o ia, se ase mea o te anapongi ai, o te anu atu i a te ia. Lua Samuelu, ni tau po sifurumare lua, au whai upe lua sifurumare tolu, e au iai se manatu, ma se mori mau o le whaisi au. Ua oti o ia, se ase mea o te anapongi ai, o te anu atu i a te ia. O siu polu, o le au na le atua e te lelo na whātua tua. O siu polu, o se tina e malosi lona loto. O le lima le nei o tausanga o le mamafutanga, ma le tina i a siu polu. Mai le nei lima tausanga, e tai lua mai aso o te asi ai le au mātutua o le tātou nu, ma le kālesia. O le tina lava lea e muri ai le asi singa. O te savali atu loa, whapea tala siupolu, talo whai si au whaisi au, ua e sau. Me atu ia, le vau au sau e asi mai oe. O lana whesiri lama e mua o na whai mai, o a mai le kālesia. O a mai le au whai pese a siona. Tā lo whai, ai wa le hanga le au whai pese ina wau leto e latu i pese. O ana tala ia, e mo moli mai ai se whe au tā ua, o se tina lama sa tautua ma au auna i le tua. Ale mea maali ai. E o lori taimi o te wha mawai ai lau sau. Wha pēro tala siuporo. Oi, o la e alu foi fatua e sau se whaise tātala. Ia, no folora i o whakia le ai, le la tā ewa lai titi, ia, o no walu ai lo lea. Le awa noa lea sa o maua. Sa wha matala mai ai e siupolu ia te au, tala anga o lea lungo o ngā ruenga i tonu siona. O awa noa ta ua ia sa o maua. Na mawhai ai o na manino lau whalonga. Ma o tari tonu ai. O le tina lama sa tautua i le tu. Ma te whailo ai masiupolu. A mawhata alofa. Se lo matua lava i na malo losi o na au. O isi taimi o te whasolo solo ai lau tango i ona ao, i ona pona aivi tu lou. E ese le malosi. E ese le malo. E ui ana o whasolo i tangata matua. A ona nifo tu lou. E le aima se nifo ua pau. O lana maai e matua manino le lei. O lana tautala. E le ai a se upu e whale tonu lona tauina. O se tina e whaita au langa i whaithi au. E mate toea ma isi teimi pe a uma o na whaile lotu. Uma lona whaile lotu whapea lor tala si upolu. Isi, a maila wato. I au lo mea lofa lela. Ia, o whati a isi lulua tuelo ulu e aua. Ia, a lalawa e vinga lo matua. Se i vanga nā aua tu mai se tupe le lima o le whaithi au. To a uma leo le vinga o lo matua e maile nato. O se lo matua e whaita au langa i le atua. E a lofa i le whaithi au. A e sili ai o nā lofa i le atua o le ona ngā luenga. O lo ngā lulue ai. Lua afe, lua sifuru marwha, pe sao lau tau mate. Na mātou wha manatui nai tō tōlu au ma
tina o ngā nuenga ma isi le as whanau o lo matua. Ia ua pese fia ma nofo mai lunga. Ia o isi lan taimi pe o te whalongo atu wa pe ia le whase au o lo matua. Fa mai oi, o le fia fo le ne o tausanga. Ia, o ma fo wa pe ia lo matua o le nofo masu e mai ia. Ia ta ua te ai, mai oi, ta lo whai. Ia mātou whamanatu whatasi lo na aso whanau. E esere fia o lo matua e tala noa i lau whai pese siona. O le upu moni a lea. E le eise teimi o te leo fale i lo na fale e fesili mai po a leo whai pese. Ia o whai ati ai. Wa e lua mea si upolu, mai o lea. Watu le lopo wa le leila whai pese ina wele to e latu. Ia polo mea wa leanga le whai pese ina wele to e latu fo. Ia ata leo si lo matua. Ua oti o ia. Sea se mea o te ana pongi ai. O te alu atu ia te ia. Le whanau. Aua tātou te whanau noa. O lea ua fuli mai le tua o lo tātou tina. Ai tātou te o i le mea o lo alu iai lo tātou tina. Pau lamba o lea. I tātou loto tele ma whātua tua i le tua. Pe lamba o le whea au o le nei aso. Loto whale ainga. O le tina i matau i le tua. A o le matau le nao si upolu i le tua. Lea ua whaasoa mai ana mea lofa i a te utou. I manuia lau malanga si upolu. O le pese o saunia e lau vai pese a mai le pese. Tu le atu sunga le wao mo tātou tāru sana.
o mai a si o tātou i fo matatalo i letu. Lo mātou te mai o le langi. Pa ia lava lo suafa. Yo o mai lo malo. Fa ia lava lo fina ngalo i le langi. A toa ma le lalo langi nei. O mātou iai i toi sau ninga si o mātou tina. Tari tonu lava o mātou loto leni. Wa e whaafafonga ina ma wa e mori mawina. Sa fia finga si o mātou tina i le Yesu. Whapeifo o mātou loto wa pale, wa titi, wa ula fo i wa ula. O lo wa lofa, o siri la manea. Whaafetai lo mātou tu. Whaafetai le ola tausi. O lau o fio i sio mātou tina. Wa maua lunga o a lofa i ante ia. A o soifua i nei tau sanga i tele. Ewi lama sa whetai ai ma whita, ma whaingata. O ngase le tina. Sa mau pelo na to vai i lau fio. Sa mafuta pe i lau fio e ala i le tatalo ma tali tonu ma le whatuatu. Le ala le mātou tali tonu ai e le ma vai lo walofa i ante. Ma lo tausi whawhetai alofa. Tai lo wanga le lei. E le uma foi le anganga vivi ma le anganga whawhetai. Ono le ngā luenga le whanau. Sao lantou, tausi ina isi o lantou tina. Le tamau a inga, sa e fōwai o lantou a. Whaatino ai, mea sa fina ngalo iai mamanao iai si o mātou tina. Whawhetai a inga i lo lantou wanga le lei. Whaafetai si o mātou e Galea'I mo lo mātou. Au ai le muta pea ia mātou talo sanga i mo mori pea. I aso uma ma taimi uma. Talo si ai le soifua ma le ola si o mātou tina. A lea ua whaania. Whaania pea lo alofa e ala. I lo whaafua loa ina o lona soifua. E masio si o nau. E mātou te whapea atu. Ia awa lava ni ia i mātou. Awa lava ni ia i mātou. A ia whaasiri ina pēa le vi inga i ante. Awa e vi ia pēa lava lau a fio. I mea sili e te whaia pēa mo i mātou. O mātou te tāno le li. E le ma whaia o mātou upu. E le ma whaia so mātou whamatalanga ona whamatalatala lo walofa. Au lo wanga le lei. Ile tina ma i mātou. E la ngona pē i o mātou loto. E au lava no mātou whamanu ina pēa lo siri esi. Whamanu ina pēa lo walofa ma lo wanga le lei e le ma mai. Mātou te tari tonu le li. Ua i o ao si o mātou tina. E la ngona i pēa le anganga fia. Le oli ia i mātou uma. Wa i lama e mesia i la mātou mafutanga i le tino ne. A o mātou te whawhetai lau fio. Ua whape nāwa o na iai si o mātou tina i o au. La ngona i pēa le anganga whawhetai. O wasa e le tūla fo ina i mātou ma si o mātou tina. Whawhetai anganga pa ia. E te whesoani pēa i teimi whainga tāo lo mātou ola. E wai mātou te mori mawina. A o ina o mailau wala au pa ia i mātou. E mātou te langona le papole vale ma le whewhe. E wani ngalo i mātou.
o le mātou wala I mālo lea I laufio. O le nganga whawhetai, le li e. Ona o a whionga pa ia. Te awao ma e whaatonu mai ai pēa I mātou, ina iau mātou fia e, sa ili ma su e ma whai tau o a whionga pa ia. O wa a whionga e whai pēa ma suru I o mātou vai, malama lama I lo mātou wala. Whaaftai tele le li e, I lo tala le le. Whaatala le ina I pēa I mātou, ina iau mātou I loa e. Soi fua pea la ua fiu. E le ma vai lava. Lo a lofa ma lo wanga le lei mo I mātou. Le li ielo mātou atu. Pangana valea. Pe mātou te atu e mani a I o luma o oio le atu e mamalu e siri esi. Pe au mātou manatu lava o I mātou. Oni tangata e le a toa I laufi. O wa mātou wanga sala I le. Le whātumtumu lima o le mātou au nanga I ante oi. Wa mātou se o mātou whai unga whai. Wa mātou se le whātinoina o lo mātou walawina. Wa mātou wha le tonu fo. Ina wa mātou le tausi ma le wha maoni si o mātou tina I le telo teimi. Awa e se lava I mātou ia mātou tau singa I o mātou tina matama matatu. Leri, wha mangalo le whanau. Wha mangalo si o mātou tina. O ani wha le tonu. O ani mea sa wha pe naona. Vai ai si o mātou tina I le lalorangi ne. Leri I ero mātou atu. O e lamba o le tua e wha mangalo. O ia lo toto pa ia ke riso na malingi le santau. Wha mai nai I mātou ma si o mātou tina. Ai maisi o le mātou mawhutanga ne. Leli ielo mātou atua. O mātou wala au. Fuafuanga ma wha moenga. Toi taimi o si o mātou tina I lunga le nei whonga ele. O mātou la fo I atu ma. Wala au atu I lau fiu. Se I e lofa. A o tai pē lau o fio ina I e umanuia. Lona toi aso I lunga le nei whonga ele. Manuia mea uma e ala I lo whaatasi mai. Whamanuia lo mātou mawhutanga ne. E afua mai lau o ona tai. E maise o ona tutofi o mawhai ono mātou mawhuta I lo mātou tapu inga ne. Le ngata I lea o whanau o a inga. Si o mātou nuu e maise o le kalesi. Ia iai le manuia o laufi. Mātou titano le li. Nisi o na yo mātou a inga ma whanau o lo tāpua I mai ma. Mai mua mai lunga. Penga te whai langi e a le aso fia si o mātou tina. Pa I atu iai lo wang le li. Iai pēa lau wha ma whananga I lunga o whanau. O a inga e maise o I mātou. Mātou titano le li ie. Whai umanuia le wha moe si o mātou tina I le aso. Mātou titano ia whape nao na iailo file mu. Tai ina I pēa I mātou. Ina iaiu manuia I u lava se vi inga o laufio. Ai aua lava o mātou loto. Steimi mātou whaalongolongo. I lau upu fola e ala I au fionga pa ia lau ngaina e lau au. Tala o mātou loto. Tala o mātou whaalongo. Whauru whale lo fina ngalo le li I o mātou tangata. Ina I o mātou I lo pese a lo fina ngalo mo I mātou. O mātou te tāno ia. Tasi ai mamana o ngalilo. O fo ina atu pe I lau o fio e whaia pe I ai lo fina ngalo. Aua lava o mātou loto. I lo lava suafa ke riso o mātou wole ma te tāno atua. Amen. Ole freto wino I tus paia. Just filio ni aso ma rekos tu fa. Freto wino fai upa tos furu lua e whangata mai le fast furu lua. Our Bible reading comes to us, Gospel of Mark 14. I read verse 32 to 42.
Let us hear the word of God. Whafonga maia, i le fiong pa ia alo tātou tua. O lātou mo atu le whanua, ke te semane lo nei ngoa. Talai atu leo ia i ona so, i nā no nofo ia o tau i nei, se i o te talo. O ane fo i o ia ma Peteru, ma Iakopo, ma Ioane. Ma tu ia leo ia, ma atu o tuwale. Ona whetalai atu leo ia i a te i lātou, o lo matuati ngā lava lo loto e o i le oti. I nā no nofo ia o tau i nei, ma mata ala. O whai titi atu ia i luma, o na whapau leo ia i le ele, ma tatalo, nei a mai atu lea i tungaso ia te ia. Pe a whai e ma whai. Ngo whape atu. Ava, lo tamai, e te ma whai e oe mea umalava. Ie ame se ina le nei ipu ia te au. E aua le whai o lo loto a o lo finangala. O na maliwane leo ia, o maua i la tau o momoe. O na whetalai atu leo ia ia Peteru, Simonai, ua e moe ea. E te lela va ea o na mata ala e leitu po e tasi. I nā mata ala ia, matatalo. Ne i o mai le whao so songa ia te utou. Ua manao ia i le loto, ao le tino ua vai vai. O toi maliu atu o ia, o toi tatalo, o whetalai atu le upula vai tasi. Toi foi mai o ia, toi maua i la tau o momoe, a wāua maa o lātou lau mata, wa lātou lei loa foi PCA, lātou te tali atua i ate. Toi foi mai foi o ia i ate lātou, o le atu tolu lea wa whape hatu foi i ate lātou, o au tau momoe pe ia ma malolo. So ia, o mai lei tu pō whauta, o tuina atu lea tali o tangata i lima o tangata angasala. I nā tutu ia, i tātou wō, whauta, ua lata mai o ia na te whaalata ina. Ia whaamanuia mai le atua ele. Whaitau wina o lantuspa ia, na ia tū maupea ia te ia lona lava vi inga e whaavavau lava. Nā tātou toi whaile pese o le pese o saunia ele au whai pese.
Ia malia ia te oi upo lo ngotu, ma mawhauwhaunga o lo loto. Oe o lo papa, ma lena te tongi o laina. Father, for you all things are possible. Remove this cup from me, yet not what I want, but that you want. Amalo tamai, te mawhaia oe mea uma. Ia ese ina le nei ipu ia tea. Awa le whaia lo loto, a o lo fina ngalo. E tu sa ai mal fasino manga le tu se whaita waso le Galea'I. Ua wha autu ina le manato e whapea Yesu. According to the Tusi Whaita Waso le Galea'I, the theme for today is Jesus. We ask why today's message focuses on Jesus. It is because Jesus has the power to strengthen and transform us in times of grief and sorrow. As he prepared to fulfill his Father's will, he prayed, Father, you can do all things. Take this cup away from me. Yet not what I want, but let your will be done. These words remind us that Jesus himself experienced deep pain, sorrow, and suffering. He cried out to his Father, yet remained faithful and obedient. Through this, we see that God understands the grief we carry when we lose someone we love, because heaven itself has known our sorrow. When death touches our family, the Lord understands the weight of that pain and Jesus trusting his family's will, Father's will. We too are reminding us to trust God even in heartbreak. Through grief, we leave us feeling alone and overwhelmed. Today's theme reminds us that the Holy Spirit never leaves us and God never forsakes his people. So be encouraged today. You are never alone. When words fail and tears break louder than speech, and when we no seems to fully understand your pain, the Lord remains near. He hears very silent prayer and understands every hurting heart. Family, friends, be ole Galea'I. In life's darkest moment, Jesus reminds us. He comforts us, strengthens us, and carries us through every season of grief and also life. Hold on to him, for he will never leave nor forsake his children. Ai se alama wa whaautu wina ai le manatu o le nei aso, ia Yesu. E wholinga mai o Yesu, o lo iai se manosi winga ese. E mawhai o na suia langona I taimi matui tui o leolang. Suia langona I taimi o whanoa noanga. O le manosi o lona mana. Lea wa whamatala mai e le au tū o le ni asu. Lou tamai. E te mawhaia e oe mea uma. Ie ame se ina le nei hipu ia tea. Au alama le whaia lou loto. Ia o lou finangaru. O le tū tā ua ia Yesu. O lama I taimi ona ti ngā ma ona whanonoanga. E lei motu sia ane la maafutanga ma letu. E lei motu sia le la maafutanga ma lonta maa. O lea lava e mawhanawhana le fisota inga Yesu ma lona atu. Ave ese leipu.
Ave ese whanonoanga, ave ese tinga. Le matui tui o le oti o lo whatali mai. O le tāua o le saunoanga o le tātou wali. Aua le whaia lo loto. A o lau fina ngalo. Tāua lea. Le tāua lea o le whamatala ina o le suafa o Yesu. O le suafa o le ola. A o le suafa e mawhai o na tafi e sei nai whanonoanga. I whanau, ma le ainga. Galea'I. O lea se wheau o lea wa o mai e Yesu mo tātou. O ati ngā o le oti. O ama whatianga o le ola whea ngai ma le tangata. Le mawhutanga ma mae wa mo sia. Au o lava nei ngalo. E whaia pēr le whina ngalo o le atua mo tātou. O le toe sea o le tātou tina. E leo soutou loto. E leo se whina ngalo le Galea'I. O se loto le whaithia. A lea whai mai Yesu. Ia whaia pēr lau whina ngalo. Ai aua lama lau loto. O le pipi o Yesu i le atua. Na mai mawhatianga na whea ngai mai. Whanau. O le tali lina. Ma futa i le atua i tu aso pong sao le olanga. Ma futa i le atua i aso whanonoanga. E ui no o tau matu oti. E le te ese le atua mautou. Aisia. A lea o tau male li e tūretina. E whai ai whina ngalo o tātou. E ave ese le atua whanonoanga. A e to pule le atua i lo tau soifua ma lo tātou. O le ala lea na ui ai Yesu. Na alu ai sa tauro. Na alu e whatau no le whina ngalo o lontama. Ina i tātou maua le ola. O le toi tū manu mā lo le tātou wali o Yesu Keriso. O le tae au fōu na te tawhia se ina whanonoanga. Ai susulu mai le malama lama o le tua toi tū. I ai tātou. O no Yesu. Amen. Le tātou whai o le pese o sao ni e leo whai pese.
Whaatulu atu pa ia siona le maunga pa ia le atua. O fio ai le atua tolu tasi pa ia le tamale alu ma le nganga. Whaatulu atu fo i lau sunga le taitai. Sai ma le taitainga o le nei sauninga tāua. Toe sauninga o si o tātu tina. Tātu ti wha mawai atuai. Ia ele tu ina tulun tino ma liu le lele. Whaftai mo le upu folfola. Whamanatu mei pe i tātou e misi le whanau. Ia ele tu lafo ina lava i tātou ele tua. Na o le tua lava i mo wail tātou mapusanga ma file mo. Ia fo ila ia te ielo na lava vi inga. Wha maatu se maatu whamtalanga i stemi mo. Mo whaftai atu le tātou nu. Misi le mamalu le tātou maafutanga whanau le tua le ni tu la lesu. Ni o mātou paulo mo mātou ainga. E misi le lo le tātou e Galea'I nei. Whaalo whaftai. Fionga le malu le whali ma le whaltua. O isu mai le fionga le maava ma le whaltua. Manisio le tātou nu o mwhaio le tātou poto poto. Tau te moli mawina tu e sauninga le mātou tina ma le tātou tina. Ia fo i ai le atua sona vi inga. A mai ani sauninga tāla taha ngātu i lau sunga taitai. Sunga le whaifeau ma le pa ia lau whai ngā ruenga. So se tasi lava lau whai ngā ruenga tu tono le tātou malu nei. E mese le tātou a whai pese ma le tātou e Galea'I. Wha mole mole a mai al sauninga le tunga mau. Ia tātou mapu atu la lea i o i le lau a Taeleifi ia Samoan. Ia se tau whai atuai pa ia o ainga. Ia e mese whanau. E tau sanga tu fwoi lau fionga malu le whale ma le pa ia o tātou nu. Nō tō whaltua, ia manisi o tātou nu o mwhai o na mafuta mai. Ia mapu atu i pawonu, ia se i tau mwhai mai ei a inga. Nō sile mea lofa si o mātou tina, si o tātou tina, ia mō taitai o tātou nu o mwhai o tātou au whaatasi le ni aso. O le pa ia o le tātou maftanga, o e la le mwhai o nā ngai atu i o ia sumaunga, e mise fwoi le tūnga mau, whale lau singa o le tātou tina, ia whamole mole, lo ia i le tātou luncheon plate i lumatu. Ia e tali e fo i lau sua, pe a le mwhai o na e o atu i o ia sumaunga. Ia o se whasingo mananga na mo tātou ni aso. O le pese le ana o suina la whai pese. O na lua, pese fitu lua. Le whaolai. E pe amane whātau sanga taloi, about 4 years ago. Polu came to the Sunday service. I believe it was Mother's Day. And avi ila hava noa. Tina ma tutua uma. She sat there and she said, thank you to the Lord and to everybody, especially the Whaifeau at that time. And then she sang that song. That was the last time she sang the Lufalai inside Siona. He sang with her heart, giving to the Lord with her imarusi. At that time, those days when she was younger, and imarusi, or loto malusi, or anti-gracia, ai tēnā malosi ia fiu. Ia o le tātou maftanga, ia o le tātou talana wha mai atu stemi o mumua se mātou whamtalana. Ia ngā leile tua, tawhi mala le whai ngā malanga. Awe, wa maliu le toa. Le toa sa ngā lue le tala lei. E ala le whai pese, maftanga tina. E nā mata fo e sai, o tō ia utalu, nā utala vau si upoku. And that was the first time we saw somebody dance the hula, besides the TV. She worked together with Panama, and especially Fatui and her cousin Elizabeth Talaulangi. And they worked together developing the youth program here in Siona and in Leone. Manuela Malanga and Tipono. Happy journey. Aftaia lau
o whawhiu mo le saunoanga le a whapea on whai. Le pese ale fitu lua fia whai e fuse tala. Le pese ale masaina usu silo matua. Whai lol manotu ia na usu ale ale maua lunga ia le tō ina lo matua le pese. Ia no tau whai lol su e atulo leo. Ia nei wale no o loto ai ia. Ia na alu ale le ma pese. E le ngalo le pese silo matua ia manuia lau malanga si upon. O lea e nuatu ile no whanga o lo tau sinio ia lau whātua tua. Ia, ma mātou muri atu ai fo i le mea wae. E alu iai. Ia, tarasia ia, mātou watu uma. Ai le anga se e seo sesi. Se isi ala. Ai mātou watu uma le mea lea te anga iai. O le te talo whamunuia, tātou wanga i atu lea mole. Tu inatu o lona, tino maliu lona o leo sanga. E tuma mai o mātou lunga o manei. Malunga o siona. Lau whanau whātutu o uma le lorolanga. Le alofa sa ili mai o Yesu Keriso lo mātou wali ma lo mātou whaoro. Ile mani mawhatanga le motusia ma la awa whio a ngang paia. Nei se yo ile whavavau lava. Amene.
Ninga o tātou tina I lona o leo sanga tuma. Na fo ina mai e le li, wa ave se ina fo e le li. Ia wha manu ina le suafa o le li. Le o tie, o whea o iai lo manu malo. Le o tie, o whea o iai lo tu. Awa e te whewhe, o au le mua mua ma le muli muli, o le ola nei lava sa o woti, wha auta fo. O te ola e wha lau. O ia te au fo ki o le oti ma se o. O wano le pule tonu o le atua, ilo na alofa tunu o tele, wa veina atuai ia te ia, le nganga o lana au auna. Leo o tātou tui nā atuai lo na tino I le tunga mau, o le ele, o le lefu, ma le efu I le efu. Tātou te tori tonu, ma le matua wha moe, le tori tui le ola e wha vavau, ono le tātou o li o Yesu Kiriso. Le na te liua o tātou nei tino o le anga, le ia whaia e whātatau ilo na tino mātango fi. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whātoi la loina ai, o mea uma ia te ia lava. Le ke risoe, o oe o le tupu ma manu, o oe o le li e whaavavau o le tamā, e manu mano le tinga o le oti, o na whaavano ina le oe o le mano le langi mo tangata whātua tua o malau. Amuia e uoti, we uoti oi le e a matai nei o na pō. O le lava, mo wheta lai mai ai le ngana. Ia lātou mano lo, ia lātou ngā ruenga tinga. Mua foi o lātou ngā ruenga e muri a tei lātou. O ana ona foi lātou te au auna i a tei. Lātou te wawa ia te foi o na whonga. Iai foi o lātou mua aulu, lona suafa. Ia tātou pese whātasi, pese lau kerisiano e lua se lau ona sifun malumalu, o lona whaiupu mua mua. Le toa sili e se, o le maliu o lo alu pelo Yesu Keriso, na whātoi la loina ai le oti, malona mano longa I le oile o le sanga, whāpai na ai tunga mau o tangata paia. Malona toi tunga manu, au mai ai le ola, ma le ola atali, I le mana malama, mātou te ole atu. Le talia mai la mātou whāwhatai le lava, ona le nā manu malo I le oti, ma le tunga mau. Na ia saunia mo I mātou, mo I lātou uma o ea ua momoe I lona suafa. Ia tāwhia I mātou le mawhtanga whāpavau, whātasi mai lātou uma o ea lo si o mia. Lau whio I le langi. Ia whātasi ai mātou maia, le toi tū ma le ona. Leo lo soi pua ma o lo pule au au, whātasi ma lau whio, ma le nganga paia, o le tua tolu tasi whāpavau, e le aise ngata anga. O le file mu foi mai le tua, lo siri lava I mea uma I manatu iai, e leo ina ai o tau loto, a toa ma o tau mawhau, I le poto ma le alofa o le atua, lona alo Yesu Keriso lo tātou oli. I le manuia o le atua le tamā, le alo ma le nganga paia.
Ia tau pe lava ia so uma e lea unoa. Amen. Ia manuia le malanga sa kolu. Kongo lele ua ki paole upo e te o pai pai pai. Lele foi o sungi a kau le kingi le wha moe o pai o lau whai ngā ruenga I le sou. E so mako kari kongunga le a mako le koe whāro inga se awhaloloa ua lele ua mangopo le ngafo kaukai. Sili foi pai sili ua leo au I mamu le wha moe o ainga. Sa kau make le eke pe kua mnia. Ia le kari kongunga le ngai aso. Ia. Pa ia le whakawaa e whai mafonga kau moli an pa ia o ainga I kukele mai kukaulangi. Moli le nganga whawhikai kele le pa ia lau whai ngā luenga le sumai o lau sunga le whenenga kau le lan. I ngangen mamalu lau whai ngā luenga le ngai aso. E ia le wha moe sau ia se kemia mua o ngā wha. Po aku leo le nganga whawhikai o le pa ia o ainga. I le lawa I aso maunga. E wha mai aisa mako whakatalanga. A le wha moe o le so. Ia lau whai ngā luenga I lau sunga le whenenga ma le mamalu lau whai ngā luenga. Kai ngange po e whai mai le so le wha moe o le. Sa winga si o kako ki ngā. Ia le Galea'I au whai pese. Mapu ange ia sumaunga. Ia la kau whaise vai malu le nge yaso ai ale wha moe. E o mai makala mai ao. Ia le kako ngu le. Tupo mai le whakalenga li ngam kua ia mai yawa. Ngange le fio le malu le whale man mamalu le kako ngu. Ia mapu ange le maoka I pongongo. Ia se kau mwhaia whaise vai malu pa ia o ainga e ale. Tupo mai makala mai ao. Ia le ua maua lunga ai le so le wha moe. Sa mako wha kalanga lea. Ia mangu ke le inga le nge yaso ma le wha moe wha whakai. Kai le kalai amasa bongo ainga kalega e kaniki a mese pai o ainga ku kena no ku kondom kai ngai sole so por compare un kua ahora me sini fa kai ke ya suya le o ma ku kare de ngal bego sa aru le su ko fa fenga ta ku a mese ya ko bongo le ku ngal ku kai me sini le o ko ki ngal no ko ku ma ya bongo si vi ki no le ku ahora fa si laga ma le mal tren ya la ma ku ska ko me o ki ngare ai ya la ma penga ma ku ngai Mira que el día se lo va a pegar un fight.